makhuima, zimik kachāng sirāwui tekhamatei, okthui hupta mavākashung malei. Imanglāna sochikatā lāsai, ngatangkhami Varivara. Imanglāna sochikatā lāsai, reikhamatei, reikhamatei, kaphung kachui vānaobingwui laa kasā thingna rahā, awo ningkhamayun, kongrānaowui nimshim rikahai akhon, masi kathar nawui leikashila. Imanglāna sochikatā lāsai, ngatangkhami Varivara. Imanglāna sochikatā lāsai, reikhamatei, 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 Proho nawui leikashi, anao mayar eina thangda khami, iwui kharui hi sonda khavai, Calvary wui thingtungli shaoshāna. Imanglāna sochikatā lāsai, ngatangkhami Varivara. Imanglāna sochikatā lāsai, reikhamatei, reikhamatei. Ithum atam chālāk eina, atam singtheilāk eina zatlākda lei. Hi haklāk kahai achievement akhana. Ithum Tangkhulnaobing program singlaga atam huikahai kaji kachungkha leiya kha ithum katongana rip rip sālaga atam chālāk eina ngayur zatda khalei kaji ringphālāka. Arui ithumna singkakida khalei program hi ina shimeida pātāmiga. Hunkha Haokaphok Laa khel number 98, kala Haokaphokwui seihā Reverend Rinchui Chacho, Pastor Ramrei Baptist Church, ana sāmikahaiwui thili introduction hi atam shimei kakhui khavai sāra. Chiwui thili welcome speech ithum khu hiwui headman Mathankhui Zimik awui eina khanganā samphangra. Awui kupkahai thichangli ithumwui keynote address hi arui R Suisa Trust wui chairman Kuira Thotrei Hanruivana rāpāmira. Chiwui thili ithumwui leikashiya Khamsui team Ringwui eina rāda khalei athumna special number akha mira. Chi mikakup ngashida ithumwui message hi Reverend Aping Khamrang, Pastor Somdal Baptist Church, ana khuirāmira. Ithumwui message hi kakup ngashida, Suisa Trust na arui arui missionary sāda, ithumwui tampak ngaleili, ithumwui leikashiya Meitei ruichumnaobingli ministry sākazat khani leidalei. Kharena Basanta Luwang, pastor sādalei ala, ana khuirāmira. Chiwui thili Reverend Brochen, ala pastor nei, awui eina khanganā samphangluishitra. Ani khanina report mikahaiwui thili, ithum akshida Khamsui team wui eina special number khanganā samphangluishitra. Kakup ngashida ithumwui leikashiya President Tangkhul Naga Long, Guira Sword Vashumwui eina short speech khanganā samphangluishitra. Ana ngamatui kahaiwui thili, ithumli achi rāngarumda khaleiya, khayāshi kapaiya President LUCNIL, Maisnam Shivadutana, awui short speech khami samphangluishitra. Mathang mathang sāda exhortation la leidalei. Pāshokmi mamānlaga zatda khavai sāsei. Hikathā atam samphang khangasakwui vang, Varivarāli ningkashi sāda ithum saikorana nganingkālaga khokharumla KL number 98 hi sāngarumlaga ithumwui leikashiya Reverend Rinchui Chacho, Pastor Ramrei Baptist Church li mika. Churthing meirai khai mangachi, ishāvā ngarābing chiya, shitkasang mashimāndalei, iyāvo teo kharing phāli, ishāvāwui shitkasang mangā eina ithum mashun, ishāvā ngarābing chiya, nerhailala manglā ringphai, ithumla athumwui thāda, thishapsiga chakhi hāngra, ishāvābingwui shitkasang mangā eina ithum mashun. Okay. Khanganingwui eina seihā sāsei. Kazinramnala, kala okathuinala khayāshida, kala ngachida ngakhumsham khokharuma kazinramli khaleiya Varivarā, nali ningshiya. Zimiksho hiwui vang, kala leishilāk kahaiya program hiwui vang phaningunglaga Varivarā, nali ningshida maram makho. Arui pung atam hitharan, Proho ithumwui leikashiya Rungsung Suisawui chikhurli vāda ithum Varivarā program ringphālāk eina, kala nawui sokhami lungli singkālaga, Proho nawui sokhami lungli kupsanglaga, hanunglaga nawui kathara church hilila ithum ngashunglong ponda program hi singkākida leili. Proho, program hili ithum mi kachivali nawui manglāna rāngarummida, nawui lukhamashan kala nawui leikashi, kala nawui sokhami lungli kupsang zatmilu da program hiwui vang Jishu Khristawui ming singda Avāli seihā kasāna, na mireimeikhapano. Amen. Ithumwui leikashiya pastor li ningkashi midalei. Arui hunkha program singkakā hi Suisa Trust na jihaoda. Laga Suisa Trust hi khipā mamei khala da matheiakha, hila shongfali samphanglala, Ojā Thotreihan longlila, Ojā Thotreihan da ngahānhaipaishina da ningkhangasharwui akha lungli introduce sāmikhavai, hunkha atam zanglala khuilāk haoga jikahaina. Atam mazangsakkhavai sālākra. Ithumwui arui arui Suisa Trust wui convener hi chikhurli ithumli tribute message mikahaiya leikashiya Uncle Ngashathing S.C. Shimray, ana convener sāmilaga pamdalei. Okay. Cho. Uncle leikasā hi ithumwui vang pong kachungkhali mangā khuingasakdalei, ningshilāka. Kakhaneli, ithumwui leikashiya Chairman, Suisa Rungsung Trust wui Chairman hi arui arui Thotreihan Ruivā ana sāmidalei. Ringkaphā, ningyāng khaung kachungkha phongshokdalei, awui leadership eina ithum mangā kachungkha khuidalei. Kakathumali leikashiya Wungramyao Zimik, Vice Chairman. Shu azingli leihaowa da. Okay. Khanukli masākapaiwui vang eina mili samphang zatdalei, rākazangbingli welcome sākhuidalei. Khamateli, ithumwui leikashiya Secretary hi Theimi Kapai. Okay. Ana Secretary sāmidalei. Joint Secretary hi Peace Makung. Arui ala hili marāzangrangthura. Okay. Treasurer hi arui ithumwui lansingmi hi Chinaongai Rangri. Okay. Ningkashi kachungkha midalei. Media wui in charge hi arui ithumwui secretary wui seat li leida khalei Kuira Kharingyo Shimrah. Ithumli khararnao akha sāda kala thuikahai atamli kaching milaga thanzatmi kasā former chairman Doctor Ngahorshai Luithui. Kachikoli Mathankhui Zimik, member akha sāda leidalei. Okay. Hiwui ramwui awunga sāmi pampamdalei. Peter Horam, member sāda leidalei. Ungkhayep Zimik. Cho, member akha sāda leimidalei. Solomon A Shatsang. Shatsang. Okay. Member akha sāda nganingmidalei. Zingkhaishok Zingkhai. Member akha sāda nganingmidalei. Ithumwuili Ken Luithui, ala marāngarummira thura. Doctor Pamlei, ala ajawui program hili ngalang kazār leikhawui vang marāngarumthura. Kala tharāda tharukli Reverend Aping Khamrang, Pastor, Somdal Baptist Church. Ala member akha sāda nganingmidalei. Hina Suisa Trust kaji ministry hi singkada khaleina. Aja program hi athumwui mangā eina ungkashung kasāna. Ithum akshida athum saikorawui vang pāng pānglāk eina phemvilāk haosa. Okay. Ningshilāk haira. Ara ithumwui welcome speech hi ithumwui leikashiya ram hiwui awunga Mathankhui Zimik, awui eina khanganā samphangra. Iwui samkaphangwui speech hi mamatuiranglakha rimeikapta acknowledgement akha sāuge. Ngasi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯨꯏꯁꯥꯒꯤ Ngasi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯨꯏꯁꯥ ꯃꯪꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ tribute ꯄꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯒ꯭ꯔꯥꯏꯟꯗꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 14, 15ꯕꯨ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯨꯝꯃꯤꯕ granite, sideꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ granite, flooringꯒꯤ tiles ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯏꯁꯥ Trust chairman-ga committee-singga pao phaonaba matamda, "As, ꯑꯩꯈꯣꯏ meeting ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ expert ꯂꯩꯇꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ, ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯤ architecture-ꯅꯦ, ꯃꯩꯇꯩ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯁꯤꯗ ꯈꯥꯃꯦꯟꯂꯣꯛ ꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯒꯤ ꯇꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯏꯁꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯁꯨꯏꯁꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ, ꯁꯨꯏꯁꯥ Trust-ꯀꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ community-ꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ, ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ almost a week, ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯕꯨ lead ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯥꯔꯒ, ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ as good as new ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯄꯤꯀꯨꯒ ꯅꯃꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯈꯠꯄꯤꯌꯣ ꯑꯗꯣ, ꯃꯌꯥꯝꯅ, like, a big round of applause. ꯐꯝꯕꯤꯌꯣ꯫ Thank you so much ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯤꯕꯥꯁꯨ, ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯁꯟ, ꯑꯣꯖꯥ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟ ꯇꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯖꯔꯒꯦ, ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ Atam bai hina maleithuikida, kateokha sammeida address sāuge, khayā kashi khavāt neida makhuimilu. Ishi leikashiya, khayāshi ngiya, President, Tangkhul Naga Long, Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Katamnao Saklong, Tangkhul Mayar Ngala Long, kala rāzanghai Longphang, okna katonga hili program li zangda khalei nathumbing, kala rāzanghaiya khukhuwui awungabing, church wui yaokahomabing, kala khu units wui capacity na delegate sāda rāda khalei nathum katongali Hongmankhu kala Suisa Trust wui mathun eina ringkaphā salam khami eina ngasoda kachangkhat sincere sālāk kahai welcome chi mida leiya. Tangkhulnaobing khararnao eina thuida ningchuk leikahai bingva Awo Suisa, Rungsung Suisa kachi amingva sāserhai sāra iwui shitkasangli. Kha ina thāda ithum rarkā mamanda khikhala kasā hi, Awo Sāwui asut maungkashung khararchan, meishumli manukhavai awui lāngda sākahai khararchan chi kachungkha thei chithai. Kha Awo Suisawui kathukka awui burden, awui vision, ana tamkhami, aman kasakka tuiyārbing chiva ishi Tangkhulnaobing hi kachungvana chiwui value chi mathei chithai. Chieina Awo Sā hi ithumwui thāda Tangkhulwui vangva marān akhana, ara chilila hāngserhaira, marān akhana, Tangkhulwui vangva kachangkhat kathānna azak shoklāk kahai akhana kajipa hiva doubt maleimara da khuiva, hili dispute maleimana da khuiya. Ithum thāda Awo Sāli khararchan khanganā atam tharan awui atamli awui contemporaries bingna Suisa kapā kaji khararchan hi kachungkha sāi. Khiwuivang khala jiakha Awo Suisawui ningchuk china tāna hao. Varivarana mashun makhuisangkhami china ali vision na theingasaklaga atam china machānathu china Awo Suisa kapā jina. Kha Awo Suisa mapālākmana. Aja a thikahai zingkum hangmati hangmao thili ana kahāng mashunga chong kaji hi rā realize sāserda lei. Thākha Awo Sāna ithumli zingkum hangmati hangphangā advance sāmeida lei. Te, hikathā kathānabing hi ishi Tangkhul richumnao ithumbingna sakta treasure thāda makhuimiakha, yurchat khangateina makhuimilākmara. Na yanglu, Kuki pāshi yanglu, Pairom pāshi yanglu. Thāda significant sālāk kahai, remarkable sālāk kahai leader maningsālala, athumna pharon khuilaga khamathā leader na da athum semkakhuida lei kho. Ishi Tangkhulliva Hira Mukta thāda mikahaipa hi semkakā machila ithum promote masātheilākla thāda khalei thāda kathei hi, hi ishi Tangkhulwui vang tākhanar ngasāni kada ning khariklāka. Awo Suisali practically a ringda leilakha ngaso kasā katonga kachungvana thiserhaira. Arui rimrālāk eina leida khalei Awo Thing mang e. Athang Ojā Ramyo Thingna lamthālāk eina seihāla sāsangmihaira. Ithumbing hi lairik eina pākhuila author wui chieina theikhui kaji knowledge pa chiliva, kachangkhat author pa china hāngkachithei pa china ritmei kho. Khanuithotbing, ithum ringda leilaga ningai mahaipaisina. Awo Thinglila samphangkhuilaga, khararchan kathuk katā, khanai chi ngahānkhuilaga theikakhui hi darkar sānai da khui jina. Chieina aja main ishiwui objective, Suisa Trust na aja hithāda, awui kathi zimiksho hithāda mayonda khalei main objective chi khikhala jiakha, Awo Sa hi Varena khami Tangkhul Nagawui vang kathānna sāda Varena thaoneomala chihokharāna. Hiwui aman kasak hi ithum katongli theingasak phalungra. Chieina aja program sanghaida khalei CSO nathumbingwui khangachon hi darkar sāi. Ali Varena somida ithumli hiyākha yur apongli runa akhui pongli chichumilaga kala sākahai hi ithum Suisa Trust mangna hi advocate sāki kaji khalam sāthukida CSO nathumbingla zanglaga Tangkhulwui lan, Tangkhulwui hira mukta hiva hi ithum katonga pāng ngasinlaga platform kachā akhali thaklāk eina Awo Sawui aman kasak hi phaptākhuiakha, ishi Tangkhulwui vang sokhami ngasāra kajiwui vang eina, aja nathum katongali ngalangkazārwui lungli hithāda seihā sāngarumlaga phaningkhangarum awui kathi zimiksho khikhala sāsa da kaho kasāna. Nathumna mathān thuthup eina response sāmilaga rākhami chiwui vang latluishitta ishi Suisa Trust wui eina, khawui eina ringkaphā welcome chi khamina. Ajawui program hi Varena zangmida mi katongawui vang mataikasang sokhami program ngasāranu. Ningshilāk haira. Ningshiluishit haira ithumwui leikashiya Ramungali. Ara hunkha zakmai kachithei atam khuiluishit haoka. Mataimeikapta ithumwui mangāli pamda khaleibing hili introduce sāmingaiya. Suisa Trust wui member la member kasā, ram hiwui yaohomda khalei Reverend Stanhope Makung, akshida azak theingaiya. Okay. Kakhaneli aja ithumli paokaphā khuirāmikida khalei Reverend Abing Khamrang, Somdal Baptist Church. Okay. Yes, member la member sāhaoda khanganingla nganingkāhaira. Ningshilāka. Ithumwui aja hili rāngarumda khalei hili khayāshipailāk kahai kala ithumna leishi phalungki kaji Kuira Sword Vashum, President Tangkhul Naga Long. Ithum memento la phonda mingaida lei. Mathangli, aja ithumwuili rāngarummida khalei khayāshi kapaiya Maisnam Sheva Tuda, the President of LUCANLI. We truly acknowledge your presence in our midst. Thank you so much. Mathangli, ithumwui leikashiya arui shimlui katkākida khalei Khathing Rungsung. Okay. Okay. Ma, laga uncle na thāda hili kapmihaolu. Ithumwui memento la akha. Okay. Mathang mathang tāluishitsei. Arama phonda exhortation atam khuimikida khaleibing hilila introduce kasā eina ngasoda memento eina nathumli samphangkhuingaiye. Kala nathum arama atam mazangkhavai, nathumli mangāwui apam hili khuimikhavai chikāmihaida lei. Nathumna khayākashi eina hili kapamikhavai poda lei. Rimeikapta Denison Kashung, President, Tangkhul Awunga Long. Okay. Marangrumra thukachichātnei. Kakhaneli Thingreiphi Lungharwoshi, President, Tangkhul Shanao Long. Okay. Ma'am, nanala memento kakakhui khami eina ngasoda mangāli kapamikhavai. Kakathumali Ramreichan Keishing, President, Tangkhul Katamnao Saklong, TKS President. Nextly, Ringphapam Kasar, President, Tangkhul Mayar Ngala Long. Nextly, Wungbam LS, Chairman, Ato Lungphang. Nextly, Ipchan Kapai, Chairman, Zingtun Longphang. Nextly, Nathan Awungashi, Chairman, Zingsho Longphang. Marathu chichatnei. Nextly, Augustine Kashung, Chairman, Azei Longphang. Okay. Nextly, Philazan Shang Vashum, President, Tangkhul Shanao Long, Imphal. Nextly, Thernal Rahing, President, TNFO. Nextly, Mathotmi Kasar, President, TKLI. Nextly, Joy Kumar, Rungsung Sharangwui representative. Hili rāngarummiakha. Ningshihaira, ajawui ithumwui media cover sāmida khalei TDE, hilila ithum memento akha mingaiya, chieina ithumwui leikashiya media group wuina, TDE wui akhana rākhuimiakha ningshinara. Okay. Ithumwui Suisa Rungsung Trust hili ministry sāngarumda khalei Diapo wui president lila memento akha hi miluishitngaiya. Diapo wui president, okay. Hina ngasam sāsei, memento hili hithāda kapisanghaida lei. The 54th death anniversary celebration of Rungsung Suisa, born on 4th March 1907, expired on 17 April 1971. Ex-member of Parliament, organized by Rungsung Suisa Trust at Hongman Baptist Church on 17th April 2025. The epitaph of Rungsung Suisa. O my fellow Christian, shed no tears, shed no tears. Though once to die, ye were found grace. Once we were doomed, lo, Christ came to save us. He died for you and me. Yea, third day he arose. Christ has destroyed the grave. O death, where is thy sting? Thou art swallowed up, O death, will be raised up, yea, with Christ joyously we'll live. In New Jerusalem, there'll be no tears, no tears. Good night, good night, good night, fellow Christians. Soon we'll meet soon. In paradise, soon we'll meet soon. Rungsung Suisa. Hi memento li zangda khalei kasāna. Ara mathang mathang zatda kaphai sāsa, chieina ithumwui keynote address hi arui present Chairman, R Suisa Trust wui Chairman, Thotrei Henry vāli atam mida lei. Yāmmeilu, yāmmeisei. Rimeithuida ithumwui kasā Akhava chili ningshida lei. Khiwuivang khala jiakha khamathā atam aja zimiksho hi ringphālāk kahaiya, kala mirinli masamphanglākluiki kaji atam samphang khangasak chiwui vang ningshi. Chikhurtungli kālaga ning mayunglāk kahaiya, Awo Suisana sākahai katonga chi phaningunglaga ringphānai, ningshinai. Wuklungli kapisangda khalei katonga chi ithum sāshokshap khavai chi hāngngai. Arui address la chunglāk eina masāluike, atam makhalei athishurda, kha matailāk eina ithumna khayāshi phalungki kaji, Tangkhul Naga Longwui President na thānlaga chiwui CSO katonga atam saklāk eina lan kachungkha tinglaga khayāshilāk eina rāzang khuiya, ningshinaira kho chi, ringphānaira chi hi, ishi Suisa Trust wui eina salam mida lei. Kala pastor bing, awungabing, chairman bing, kala organization ngatei ngateida rāzangkahai nathum saikorali ringphānaira kho, ningshinaira kho kajipa hi ithum salam miluishitda lei. Meisram, Shiva, Tuta, Brojen, Basanta, ꯅꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ Arui atam hili keynote address hunkha mingaiye. Ishi Awo Thingna misi kaja pung khani mangachangmana. Keynote address jiakha saknaiye. Ara ana mishone, aja chi ana chili mihaoda, ithumva chunglāk eina matamkakhui, makathem chunglāk eina athumwui thāda makatheiya naoshinaobinglila ithumli tamkhuilu, shukhuilu. Atam rā china athum rarkahai atam tharanli khipā leisārakhala, nathum tamlu, sālu china ithumwui aja malung pinglāk eina ana sāchitheikahai chi sāra, shurra, masātheilala Varivara lei. Varivarana ithumli sāvai khavai leida lei kaji hi theishingkhuihaoda, Varivarawui mangāli ngazanlala ithumwui khangazan khuishoklaga, teomeikha kahaka officials bing rāzangda khalei katongali ithumwui ringkaphā phongshokda lei. Ina khanimang hānghaoge, Ojā Timothy eina Ojā Hopingson ringphānai, ithumwui marakli rāzanglaga thāda Tangkhulli kathema thangkhameibing rāzanglaga sā ithum maringphānamala, ningshinaira jipa chi hāngsangngaina haowe. Rimeithuida keynote address hili ithumli Awo Suisana matailāk eina kharin kaji hi phaningungsakngai. British na India, Burma, Pakistan chihoura kaji atamli Awo Suisava road map yekpinghairasai. Ithumla ngateida pamra kaji hi chang. Matailāk eina ithumli, ithumwui, ana semda khalei British li Crown Colony, chang. China ithumli Copeland Plan wui, Purvanchal Hill State da kasemwui, Kala Awo Suisana matailāk eina, awui proposal va 5 years, zingkum phangā hi British na mungvāmifulo. Laga ithum katonga hi chumphun akha sāda North East li leida khalei hi country akha semra da, ana British Trust Territory da papanghaisāna. Mamathāna, country akha semra jisi jiakha ara ithumwui apam hili teolāk kahai country akha shoksi jiakha okathuina ngachānra de. Kha awui proposal chi, kala awui khikha chi maungshungrarthuwa. Chieina ana 1946 li New Political Organization da panglāk eina haophoka. Awui kharinva ana hānga, Awo Ashamei, Awo Ruichum Hao ringsāsi jiakha khuihaira de, ringphālāk eina. Ana 1917 li France li meeting khani thanvālaga British li, France li khavā atam tharanli, ana seihā sāi ji. Seihā kasā atam tharanli, kazing thākha hor tari eina shoklaga, ngayā kachida vākasā chi akhavana theihaoda, khiwui vang eina vāsākhala kaji atamli, khangahān atamli, thaklāk eina rai hi yuingasakhaolo. France pāshili yuingasakhaolo da, seihā sāhaoda, ali khi ngachonlukhala kaji atamli, cho, iva khikha mapomara. Kha, ithum Naga chothaira kaji atamli, khi yangsangmilu da pohaida lei ji. China haophok kahai sāna jo. 1917 wui eina haophok kahai kasāna. Chi ningai khamana. Ajava chi kuphaisāsi kha phāmeira jiva hi ithumda phaningkhui. Chiwui thili 1949, 1948 li MLA akha sāda, Awo Suisana ungzangluishita. 1949 September li Maharajana merger agreement sāhaoda, chi shāthang hon chi a pangkhongli kongluidalaga thivāhaida. Khanangna haida, Manipur hi kankhuira da ana sāsai ji. Awui kaphaning kakai chi china. Chiwui thili 1957 li ana MP kālaga ana hāngi ji. Ina awui campaign li, ina thingrong chi kāra, ina khanukra, athei kachungda tungra, nathumna shaira. Chi jida, awui campaign li. Kha aja ithumli ana kasā kahai, khani mahāngga. Ithumli Kukibing hi refugee na. Ana kapimihaida lei kho. Ang? Kala Armed Force Special Power Act, AFSPA hi, ana panglāk eina against sāi. Aruila chiwui athei rutshaida lei. Aruila athei chi ithum phāshaida lei kho. Chiva chi samphang ngasakda lei. Chieina ithumwui 1997 li ceasefire khuirāluishita. Kala January 31, 1999 hili lupā 100 hi ana thihaora jidali athang Awo Thingna awui khararchan kachungkha hānghaira. A thihaora chi theisālala ceasefire rāra kho. Hili paisa hi milaga, seihā sālaga, mathālāk eina chān ngazeklu da, Bangkok li athum mashā eina kāmi chi. Awo Suisawui khararchanna hi, January 31, 1999 li Bangkok li kākhamina. Awui ana haimida khalei legacy kathum haimi. Matailāk eina ishi Suisa Trust na hi important sālāk eina khui. Legacy kathum hina Naga political dispute approach. Kathāda approach sāra, kathāda khikha sāra khala chi awui legacy one. Legacy two na negotiation procedure. Ya? Kathāda sāra aruirui sāda khaleiva hila, ana kachungkha khangachonna. Ithumli framework agreement khuiungda khalei hila, awui khangachon kachungkha zanghaira chili, kathāda sāra chi. Kha ithumna hili kateokha ningai khamā khalei. Awui approach, procedure chili teokha khayonpava ceasefire sāngna atam sālu. Ceasefire sāngna atam sālu chi hi ana hānghaida, kha ithum sānghaira. Yang regret phaningungsa kangaina. Ceasefire sāngna sāhaiakha shoihaora kaji ava theipinghaisā kho. Chiva chi yaruili theingasakngaina. Kakathumali social structure. Yarui kathāda ringra khala chi hiya constitution kapipinghaida lei. Ara ishi Suisa Trust na yurbingli ngasanlaga, awui kakathuma hi makapifulo, atam rā china kapira kho china. Kha ishi ngasanhaira, kapishokhaora. Awo hili leida lei, yurli ngasanhaira, kapihaolo. Awo leida lei, makapi kha, ashangva kakapikna jira. Lairik leisai hithai jila kapihaora. Kha khipākhali machitheiphumra. Kapihaora kaji hi ithum paisāla samphanghaira. Mi kachikathāna 2 lakhs hiwui vang. 2 lakhs mira. Kapikhavai paisāla samphanghaira. Ready sāpinghaira. Yaruili hi hāngngai baba. Ithumwui ot sāda khalei hi mangachilākmara. Chang, ithumwui sāran sāra, kala ithum vāran vāra jipa hi ithum chi sāda lei. Ana politics wui maramli hāngkahai, politics hiya katongana matuisangpai, mashung thāsera ji. Kha ana kahāngva, khamashung chi akhamang. Khamashung chi akhamang, nawui wuklungli mashunga da kachanga politics chi, politics kachangkhatwui politics angayung chi ngareolu chi hi phaningungsa ana hāngda khalei pam. Politics hi mashungser jithai, kha akhamang. Kala ana hāngda khalei hi ithumna shurda khalei, khanuithot kachungkhana kuipāda khalei aron hi. Politics eina, dharmarin eina, manglārin hi, politics ithumwui phasārin hi ngaraichāda okthuilu jida ana. Kha ithumwui apamliva, politics ngareo khangareo shuklu, dharma zangkazang shuklu jihao. Ithum hili mix kasā eina kachungkha ishi committee lila, mi kachungkha yangrālaga kathao lei. Dharmarinlila ningsangngai chat chithā, politics la ngareo chat chithā jilei. Kha ithumva awona sāsangmi kahaiya, ana sāngasakkhangai katonga chi fulfill sākhavai kasāna. Ana naomeithuida 1971 April 17 thang thihaora kaji atamli, awui khanaowa atam kharā chitharan athang awona hāngkahai thāda, iva kazingram vāhaora kho da theibing kahaiya kathāna chi ithum ringphānai. Chikathā kathāna chili shura. Trust kasā chi chiwui vang kasāna. Kazingram vāra, kazingramwui shongfa lei. Salvation theikazak kahaiya kathāna. Akhama thihaora da theikazak kahaiya kathāna. Ana Sinakeitheili leida khalei atamli, akazālaga, kazālaga, akashida kazingramli vāi jida. Paradise vāthei ji. Paradise wui ringkaphā hi hāngkhavai makhalei tang. China ava okathui hi ungri. Chikathā mi theishingkhui kahaiya awo. Kala ithum Vareshili theishingkhui kahai chiwui vang, ithum kashurna jiva chi, thāda ithum Suisa Trust wui eina hāngngaiya. Ithumna shurda khalei hi shurphāphā ji maningmana. Politics ngareora, kazingramla vāra. Varena ngaranmihaida lei, ithumwui otna kaji hi ithum theishingkhui kahaina. China, kathuka kathum mihaida lei. Hi yaruili chiphunlaga kupsanghaoga. Rimeithuida ana mission. Mission sāphalungra kho chi hi awui tuingashitna. Ana hakhei ngaram ngaleili pamlaga, seihā kasā atam chānli, theikhui kahaiya vision lei chi. Atam akhali Vareshi sāra, tampakwui mibing hi chi hi. China chi mission sālu jihaoda, aja ithum missionary khani mathālāk eina sāda aja mission report ngada sāra. Ithum zingkum maga lāngda nganaohaira. Ithum member bing hi every month lupā thing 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 shokserlaga ithumla zanglaga nganaoda lei. Kala matailāk eina arui mission hili Tayabo, arui women chiwui Yangampokpili leida khaleiya seven churches avubing rālāk kahai 1961, 62 li haophok kahai avuwui aman kasak chili leida lei. Heramukta thāda leida lei. Ithum chili ngashikkhuihaira. Ithum chili tie up sālaga ara, ashili ithumna paisa phāmira, ashina mission field phāmira, kala ithum chili ot sāngarumkhavai mathālāk kahaiya akha khik sāhaira. Chili Muirei kakhavaiwui chili church akha lei, Ojā Sir Brojen, pastor ana sāda lei. Chi ithumna semkakā maningmana, kha church akha semkahaida lei. Yang, chili ana yangpamda lei yang. China ithum chili mang panglāk eina, kala ithumwui seihā kasāva mei kachui thāda chuimamānlaga tampak katong hi Vareshi sāngasakra. Ithumwui pangshapna, hina, chi maningakha ithum akha masārarmara. Ithumva leishisa. Varivarāwui paokaphā hi mi akha eina akha leishi phalungra kaji hi ithumwui kharinna. China ithum ishum committee bing hi mission minded sāser. Iwui ringkaphā pava mission jiakha kathina. Sas, sas. Mikumo hi Varivarāli theikahaiya, salvation samphangkahaiya, huikhami samphangkahaiya, Varivarali katheiwui athei hi mission de. Mission masāthei, mashokthura jiakha doubt lei, chipa jo. Mission shokhaira jiakha ringphāmei, achamla phāmei, mashungmei, ithum kharing kharak hi. Chiwui vang eina mission sāra. Kakhaneli library. Ana ithumli lairik aman kasaksak khi haisālu. Naora khanuithot kachungkha kathem shokra sāra. Research sāra sāra. Hi kannālāk kho. Library haiphalungra, ithumna Ukhrulli akha haida lei. Downtown Cafe chili khikha haida lei. Chi library hi ana khani chi china, kathumna, kha lastly ithumna hi masārangrang. Kha atam rākha sāhaolapai. Ishi atam, apamla vāpohaira, mihaira, mayāhaira. Christian Hospital. Varivarali katheiya Christian Hospital akha sākalo, leishilāk kahaiya kakhanang kakazāli ngachonmilu kaji hi Awo Suisana hāngkahaina. China arui rāzangda khalei pastor bing, ramwui kathānabing, khararnaobing saikorali ithum hi se khokkha sāda, iram church la otram ngathakina jiakha shokmilāklu. Yang, sāngarumsa, nathumli welcome sāda lei, ningshi. 25 years wui thili ina rāokthuisāsi kaji chang, iwui vision hi athumna phaptāra da hāngi chi. Thuikahai atam khararnaobingna phap matāthuwa kajiwui vang awui ningai khama tuina. Kha arui leida khalei khanuithotbing, ithum, anava ithumna phaptāra kaji kho, phap matāhaira khala chang kaji machuk ngasakngaiya. Aruila ithum next khikha mazattāranglakha ithumwui memento hi handout sāluishitngaiya. Rimeikapta ithumli seihā sāmi kahaiya Reverend Ningam Luikham, Pastor, Mapao Zingsho Baptist Church, nalila handout memento hi akha. Kakhaneli, ithumwui leikashiya Reverend Ramyothing, Pastor, Sinakeithei Baptist Church. Kakathumali, Reverend Rinchui Chacho, Pastor, Ramrei Baptist Church. Ningshilāk haira, we would like to acknowledge your presence with a small token of love, a gift to our Pastor Basanda. Arui ithumwui senior sāmeikap kajiya evangelist akha sāda, pastor akha sāda nganingmida khaleina. Mathangda Reverend Pruchen, Pastor. We really appreciate for working with us for the extension of the kingdom of God. Ithumwui leikashiya retired IAS Timothy Zimiklila, ithumwui memento hi eina leikashi phongshokngaiya. Kashineli ithumwui leikashiya former President Tangkhul Naga Long Hopingson lila memento hi eina leikashi phongshokluishitngaiya. Rāzangda khalei katongalila mingaiya, khamang changthuwa. Next li mang rānmikhavai sālākra kaji hi hāngluishitngaiya. Okay, ithumwui leikashiya Khamsoi team li stage li hokāngluishitngaiya, athumwui leishilāk kahai laa present rāsāmiluishitkhavai, chiwui mathangchangli ithumwui message hi Reverend Abing Khamrang, Pastor, Somdal Baptist Church na rākhuikāmira. Kaifuya ithumwui chānphei. Rānang haotang khamang chikhur, mazatluingai Awo, Suisāwui ning makatung. Mashimānpaimana, ngalei hi miwui pāngli, Awo Suisāna hāngkahai khararchan, khipāna ngashungra. Awui phasā eina tangda, leikham sāda haimi, sākā phalungra wungram hi, thakta ngakarthuilu. Awo ayi ramphat chingri okthuingai. Kachui khanem mavai ngachāmtha. Naothot khare khanao, mithot naotun khokha sāda. Awo ngarā pheichon pāngchon, ngakarthuilu thakta, phākhuisa tamrāhaira. Mashimānpaimana, ngalei hi miwui pāngli, Awo Suisāna hāngkahai khararchan, khipāna ngashungra. Awui phasā eina tangda, leikham sāda haimi, sākā phalungra wungram hi, thakta ngakarthuilu. Rimeikapta Varivarali tarākha ningkashi masotmingai. Kakhaneli Hongmankhu, Hongman Baptist Church, aja hikathā aman kasaka Awo Suisāwui 54 kakapaiya kathi zimiksho khamayon haklāk eina ngarānkhami. Kala aja CSOs wui kathānabing, khuwui kathānabing, kala hili rāzangda khalei katongali ngayurlaga, Awo Suisāwui chikhurli seihā sākhangarum samkaphang hi kachangkhat ringphānai. Yaokahomabingna seihā rāsāsangkhami hi, rāpokhami hi, committee ithumbingwui vang ninglumlāk kachanga. Committee bing ithum eina yaokahoma nathumli mangapakrarlākmara. Khuwui kathānabing nathumli mangapakrarlākmara. Nathum mazangla, hili pamda khaleibing mangna mission muivākapai maninglākmana. Nathumwui katongkhami, kala nathumna ithumli moral support khami chiwui vang eina, aja rāshungda ithumwui committee saikora ngazanlāklala, ithum pheichon yunda lei, ithumwui leikashiya ram hiwui ramwui ngasā kasā, Awo Sui, khararnao sāsai, ina UPC li yaokahoma sāda leilakha, khamshui singlaga kok kok, ithumwui Suisāwui meeting sāhaora jiakha mangapat. Ya abing, i nashāwo i ngazana, i rarhaira, kha Awo Suisāli phaningakha i mapipaimana jida chi. Awui khararchan mahāngthang ili ningtap phukkahai maleimana jida. Awui khararchan kahāng chi iwui vang ninglumlāka. Iwui kachihān Awo Suisāli kahak lei. Ana ithumwui chairman sāsā papam. Awo Abel, khararnaona, athumla rara eina thiserhai. Ithumli aja ngayurmida khaleiya Awo Ngashathing. Aja ithumna awui living testimony sāda azak theida khalei hi Awo Thing mang haira da chi. Leishilāka. Awo Thingli mangazan ngasakngailākmana. Awo Thingli Varivarana shichinda khalei hi matakhaknai. Somdal kala Sinakeithei makatheiya khararchan kachungkha katheiya Awo da. Awui personal secretary sāsāda atam atamli lairik hi kapiki kaji kho, atam rārā sāra, ngathumhai sālu, pharihai sālu, atamna tamchitheira, atam kharā atam tharanli maron maron okathuili vaolu, awui legacy 1, 2, 3 da kapishokda khalei Awo Thing da chi. Khipānakha mathei kasā da. Awo Suisana saklāk eina phārimihai kasā, okathuina, Nagana mathei kasā khararchang kachungkha, Shepshi tuinala kapi, Tangkhul tuinala kapi, awo hi, chiwui vang eina, awo mirinwui vang, Varivarali tarākha ningshi, awo thingli masārngasakngailāk, mararngasakngailākmana. Ana thuikahai achonthang leiramli khararchang sāli, ash abing, sāngailāka, iwui manglā aruila pingchinga, kha iwui pāng mamayāthura kho jida. Iwui mik mamayāthura kho, iwui phasā khangazan atam rāhaira kho da hāngda. Awoli leishi, ithum seihā sāmiching, inala yaokhomla sā, kala committee la sāda inala pāngkhanglaga, awo, Varivara leifui. Nawui ot mangā makupranglakha Varivarana nali pangshap michingrasa. Varivarana nali kapangkhui kahai, kala Varivarana nali kharin leida, aja awo Suisawui, awui kaphaning hi, kala Naga wungram hiwui kaphaning hi, Varivarawui kaphaning maungshungranglakha, Varivarana haimishon sāra. Awo thuihaira nali. Thuimamānra atam kharā eina nala thuipapamra, kha nawui ot mangāva kupsang phalungrasa kajina. Aja chiwui vang eina, ithumwui leikashiya Doctor Ngahorshai Luithui, ithumwui former chairman sākasā, a hi medical doctor na, professional, profession, awui profession va, kha manglā zanglāk eina, church li ngashiklāk eina, Suisa Trust li manglā zanglāk eina, awui raithan, makhunlāk eina ot mangā kachungkha ngakhuilāka. Hili member sāmida khalei hi profession hi ngateisera, kha athang ishiwui chairman na hānghai thāda ithumwui lungsat hi akhamang. Ithumwui chālāk eina otram ngathumsak. Ithumwui chān kasā, chān khangazek kajiwuili khanganangda mangavā. Akhana seihā sāda haophok, katongli ithumwui decision kakhuili chair kazā mangavā. Aja rāshungda ithum chi vang ringphānai. Hili mirar ngateisera. Ithumwui thāda mirinwui kachot kachāng, kala mirinwui ringkaphā apong ngateiser, kha awo Suisawui legacy hi ungshung khavai kaji hi katongana ngarailaga zatdalei. Aja rāshungda ringphālāk eina zatdalei, zatphara da khui. Chiwui vangna rāzangda khaleiya awungabing, CSO-wui kathānabing, kala yaokahomabing, nathumwui khangachon poshonra, ishiva fund la maleimada, church akhali po, akhali po, member hibing hina, awo Suisawui kapharā zimiksho, kathi zimiksho khamayon hi, ithum khalattana thāda donate sāngarok jida. Thuikahai atamli March 4, awui birth anniversary khamayon chilila, Chalouli mayon, Chalouli mi akha chili member sāda khalei, Ojā Solomon ana kashok mate. Ot mangā katonga ungshung khavai, aja mission sāda khalei katongli fund mangavāmana, ithum bank mangavāmate chi. Kha thāda Varivarawui mission hili, awo Suisana Hakhei ramli pamlaga, tampak Manipur tampakli ngashandalaga, Vareshi maningla Manipur ngalei mangatangpaimara kho. Hi i thuihaora, kha iwui shitkasangabing, nathum machithatlākla manglā kaphā ot hina, nathum machithatpaimara kho kaji hi vision akhana chi. Awo Suisa hi ava marānda. Mashokranglakha, matheiranglakha, ana theipinghaira kasā mi akha da chi. Ava politician da, ava visionary da, ava writer da, ava ot kasā hard working person da chi. Ava khāngkachaiya mi da, chumi kachaiya mi da, kapanga mi da, dharma khaleiya Varivara da, ana hāngda khalei, saikora awo thingna marakrakli hāng, ana politics khangareo hi, yāvak eina Bible singi chi, wuivak eina politics ngareowi chi. Dharma eina politics hi mangapakpaimara kho. Akhana wuina newspaper sing, yāna Bible singlaga shongza ngakhuiki ji kho. Awo Suisa hi thangmeilāka, Varivarana ali thangmei khangasakla leisāpai. Kha, iwui shitkasangli, awo Suisa hi, awui thangkhamei hi, kachina rākhala da, awui biography katongala pāyanglaga, iwui theikakhuili, Bible kapā eina a thangkhameina da hāngngai chi. Bible pālu thangmeira, lairik pālu themra, church kālu ringphāchingra, seihā sāchinglu pangshap leichingra jida chi. Ana ava seihā kasā mi da, awo Suisa hi chang. Ava seihā kasā mi da, ana chieina, aja phākasā hi tarākha zāsangi ji a hi. Phākasāla khamola shimlāki ji. Laga ili maphālu, iva shini thang zat masāluimara kho, shini thangwui vang aja zākasang kho da hāngi ji. Kha kachangkhatva ava aja zākharik khuilaga fasting sāthuikahai di ji. Seihā sāthuikahai di ji ava. Mi khipākhali matheingasak chi di ji. Awui thāda seihā sākhangai jingra. Ava Bible hi cover to cover katonga pākahai mi de. Chiwui vang eina Bible kapā mi, aja awungabingla pai, yaokahomabingla pai, CSO wui kathānabingla pai, ina thāda iwui kaphaningli, mei nali Varivarana lumashanda tuiyir kathei mila pai, nali sāvā katheila mila pai, kha Bible hili thangkhamei zangda lei. Bible hili thangkhamei zangda lei. Bible hili thangkhamei uru hi Bible li zangda lei. Awo Suisa hi machālāk eina Bible pākahai mi sāhaida thangkhamei ka. Ali Varivarana sākhavai hi, Varivarawui tui hi number one na a hi. Chieina ana hāngda khalei, awui kakahao kaji hi, athang awo Thingnala hānghaira, awui chikhurlila kapihaida lei, ana makahatlākla, awui theikakhui kathum hi, number one, a paradise vāphalungra chi di ji. Paradise. Awui yer hi paradise phalung ji di. Number two, ithumwui thāda yur hi thangkha mathangkha, thangkha mathangkha ningkhān samphanglungra kaji hi. Awui Somoto proposal hoda athang ithumwui chairman nala teomeikha hānghaira, mungshungra. Kha aja avākhararna thānlaga, 2015 li Framework Agreement da kapikahai katonga hi chiwui foundation va awui proposal na da hāngda. Awui proposal hili kazang di ji. Chili, aja ithum hili ringphālāk eina awui 54 death anniversary khamayon. Aya Somdalli, aya Somdalli avākharar eina, avākharar eina avukhararwui monument park hoda aniwui mimu kahak chi anili ngaruilāk kahai, ngamānlāk kahai miman sākhuilaga aya chi iramli dedicate sāda. Ara ani hi rarhaira, 92 years running haira, 88 years running sāhaira. Karan kharingra, karan khaokthuira, avukharar eina avākharar aniwui nao malei, kha aniwui nao tharā lei. Nao tharā hina, naongarābing hina, arihā ngarā hina, aich, nani okathuili karan kharing kazangra, thangkha mathangkha nani thiphalunghaora. Kha nani mathiranglakha, thāda naniwui mimu, miman sākhuilaga, nanili ngaruilāk kahai miman sākhuilaga khaningmingai. Chieina aya zimiksho hi R.H. Raising, arui collective leadership wui member kasā, kala aja atam hili ali emissary to collective leadership entitled sāhaira chi di ji. Avukhararli collective leadership entitled sāhaira chi di ji. Chiwui ringkaphāla zang, Ojā Raisingna aya chief guest sāda. Ojā Markson, Lieutenant General retired, Ojā Marksonna chiwui guest of honour sāda. Kala aja aruirui WTR wui CAO sāmida khaleiya Ojā Samson Chachona special guest sāda. Athum aya achonthang ungzang kahaina chi. Ayala huilāk eina chi program chi singkalaga, teomeikha kahuihaida, athum chi latluida pisang china chi. Arui ngathor ngapak kahaina chi. Anala hānga awui speech chili. Avākhararwui aman kasak, Ojā Suisāwui aman kasak, foundation makhamathā chi khipāna sākāda khalei hi katonga foundation mamathāakha chitāser haora. Foundation Nagawui foundation Awo Ruichum haokho da hāngda. Awo Suisā kho da hāngda. Athumna sākahai katonga, proposal katonga chi, arui Nehru eina tangda mayāya. Mrs Indira Gandhi na tangda mayāya, Rajiv Gandhi na tangda mayāya da hāngda. Kala chi ithumwui President sākasā ara Awo Isak su mawon sāhaira. Chi athumla phap matāsāmana. Pinglāk eina ana proposal khuikharā atam tharanli mamayāsāmana da hāngda. Kha naoda athumna chithāda khararchan kasā kasā atam chitharanli, Awo Suisāwui proposal hi naoda phaningkhuilaga chara tai da hāngda. Ya Suisā hi chiyākha thangmei sālumo. Nagali ana chiyākha theivālaga ngareo sālumo, kha ithumna matheisā. Atam chitharan chili, London li pamhaipa chi kapālu to. Vicho. Vicho. Ava aliva kameo thāda khorum kasā atam sāhao. Ali ngakai kashi katongli kaptāra da leisāhao. Chieina ali khangatak thāda shokhaoda London li sangkaphang atam chitharan chilila, sākhareli kaptākahai thāda na mathei nala chithāda naomeithu shaingaila da hānghao jida. Chieina Awo Suisāla chān khangazek chi mangazekpaimada tang ungtang haowa ji. Kha aja Framework Agreement, Th. Muivahna thānlaga chuilāk kahaiya Framework Agreement khuikharāya foundation va Awo Suisāna da hāngda. Awo Suisāna ji. Awo Suisāna athang ishi chairman hānghai thāda North East India hi ana ngashanvālaga awui ningliva wungram semkahaina ji. Ava chi ngashanvālaga cheikahaina. 1946 li ava new political movement hi hithāra da shokhai chi masāranglakha Varivarana ali mission mihairasai. Ali vision mihairasai. Kala awui theikakhui hi mashungphalunga, maramva Bible li base kasāna jihaoda chi. Varivarali seihā sālaga ili khamong shokmina jihaoda. Aja chiwui vang eina singda khalei, sāda khalei katonga hi foundation akhava Awo Suisā ngasāda. Awo Suisā hiva hānghai thāda Varivarali kacheiya mina, shitkasanga mina, kala khāngkateiya mina, ana shichinngailāk kahaiya mi hi, mibing hi, athumwui quality hi phangā tharuk shini lei jida ji. Ana shichinngailāk kahaiya mibing hi, awui athishurki mibing hiva kahāng khanganā mi ngasāphalungra ji. Kahāng khanganā mi ngasāra ji. Kala ava khāngkacheiya mi ngasāra ji. Chumi kacheiya mi ngasāra ji. Kala ava kapanga mila ngasāra ji. Sākashiya mila ngasāphalungra ji. Kala sorkhui kathei. Sor kathei chang. Sor katheila ava shichinna jida ji. Atam akhali Sinakeitheli mangaphan hoda, AK mangaphan hoda lei ji. 1964 atamli ceasefire kharāli, Teinemli, camp sālaga, peace camp sālaga kapam atam tharanli, Sinakeitheiwui eina MR sākahaiya, Manipur Rifle sākahai mi tharuk lei ji, tharuk. Chieina Awo Suisānava athumli ishili zangsanghaila, kha athumva MR sāda lei. Chieina mangaphan hili na athumli tāsuilu. Nava tui hāngkatheiya mina da athumli tāsuilu da tai jida ji. Tālaga, ya, itaongarā, nathum MR sāda lei chang, MR sāda lei. Maringphā, ringphāda lei, talop kayākha samphang, shākha hangphangā. Khi mamei mi, kashan kachonla mi, pikhavai roomla mi. Huish, chimang mala, ji jida. Mai china. Hei, ara, Naga eina India tuisak sālaga kupsangura jihaida. Teinemli camp pamda lei, mi thingkathum thingmati pamlaga talop thingkha shāphangā ngāmida lei jiko. Mi thing thing pamlaga chang, talop thingkha shāphangā ngāmida lei ji. Ai da, chithā, kachangla won. Yo, nathumli, iramnao sāhaida, khamong shoda lei, huirot haipaishina da, tāhāngsida katāda. Kaosei, ya awo kachanglākla. Yo, makachangakha awo kharar ina nathumli kapikpairala. Chithākha arui ya saksaoke, ji jida. Ai saksaolu. Thākha ithumna singda khalei rifle jila chang. Hila singkaoke ji. Rifle hi makānnaluimana. Automatic mang. Automatic mang. Ara rifle hiva village li pamda khaleibingna sākap kashaili kasingmadala. Chieina, ai, chiva athum hi, ara, nathumliva, aja, chithāda, hokak hailaga, officer sāhaiakha, nathumva rengla kaphok haolo. Chieina nathumli ngalāngda, officer sāhaora da, officer sāhaiakha, lupā thingmati, thingphangā ngāmira da. Ara, Naganaobinga, lupā chila, paituina phungrokda lei jiko. Ara India wui paisa chila masāpailui ji. Ai sāwo thākha, arui yālāksei, arui yālāksei ji. Kachangchangda thangkha laga shilaga thanzanghao jida. NSCN kasā thuihao jida ji. China awo hi marakli chikathā mili leishichina jida ji. China awo Suisa hi matakhak kahaiya milāka. Ana sāvaida khalei, ana ringkahai chi, ana thāda Nagawui hili zangura kaji atam chitharan chili test masāla mazangsakmana jida. Test sālaga pass sāhaiakha zangi jida. Ana shichinda khalei mibing hi mapaimana da hānga. China, aja awo chiyākha ana aja Manipurwui tampakbing hi ngashanlaga mission hi maningla, Vareshi sākhangasak maningla, khangatei apong maleilāk makho. Hina Vareshiwui dharma hili khangazip leira, khokkha kasā leira, chingri kahai leira, khayui leilākra, manglā kaphā, nathum hi machāngyokpaimara kho, aja hili pamda khalei katonga hi, ithumwui khalei makhaleili hailu. Kha mission ot manga hi sāphalungra kaji ithumwui commitment kho. Sāda lei, sāfura. China arui atam hili, awo Suisana theikahaiya vision chi, theikahaiya mission chi, manglā kaphā kaji hi khamataiya ngasālaga zatda lei. Ithum chiwui vang pinglāk eina seihāla sāmamānda lei, aja leikashiya ishi ngarā, hiyākha aman kasaka awo Suisa hi, imana khalatluiwui mati, khalatluiwui mati, akhum matiwui chiko chili kapā atam chitharan chili, ithumna hithāda, ning shālu, ningli phumtit hailu, nathum mik eina theikahai chila malaihaipaishina, kala mirin peida yansanghapaishina, ara azālila hāngchithei kazaklu da hāngda. Awo Suisana matailāk eina discipline hi ava ot kasā mida. Ot kasāwui dignity of labor khaleiya mida. Chieina ana Sinakeitheli rākharā atam chitharan chili, amangna, ashi shimkhur mangna lui pari phangā vāsangi jida. Khipāli machipheimana ji. Chieina ana lui vākhani, kala seimukhui chora khani da hai jida. Ngashunakha seimuk chi shichin, ngazinakha, ngayākha, changra horshokakha, lui vāina lui khui jida. Laga ashi shimkhur chimangna pari phangā chi lui vāsangshapa jida. Chi kaziplaga tholāk eina chilāk eina zatda ji. Chieina a hi mirinli machampaimana, mathaichampaimana, thaichamakha politics mangareopai, thaikachama mina maringphāpaimana ji awui ningna jida. Chieina ava ot sāi ji. Chieina ava halaga ye, shakei tarākha kahai ji, halaga ye, hoklaga ye, vānulaga ye, kangālaga ye, ava milaga ye, yaolaga ye ji, otla sāi ji, ava a hi awui naongarābingli thangkhali pung 10 lairik pāngasaka jida. Ngashun shong hi, ngazin shong hi pung 2 pāi ji. Ngayā shong hi pung 4 pāngasaka ji. Kala ngathor shong hi pung 4 pāngasaka ji. Lairik kapā chi, lairik pāhaira, makapā atam chitharanli ot sāi ji. Katonga ot makasā chi, shanaola mayaonaola zatkhungasaka ji. Discipline makhaleiya mibing chi, ot makasā sāpai, kha maphazāmara. Maphazāngasakmana ji. Ava chikathā discipline leilāk kahaiya, ot kasāli makhutlāk kahaiya mina jida ji. Chieina ana ava ngayā lairik kapida thai jida. Ava poet na. Ava laa semkakapida, laa kakapida ji. Ava lairik kakapida ji. Katharan einala ot sā, katharan einala a lairik pākhala, ngayā lairik pāda thai ji. Lairik kapida thai ji. Lairik kakapi hi awui nature ngasai ji. Hiyākha, aja ava seihāla sālāk ji ji. Chieina ana phaninglaga, kasai kapamlaga khamachuk china vision rā ji. Machuk ji. Aja CSO sāda khaleiya kathānabing, awunga sāda khaleiya, yaokahoma sāda khaleiya, vision hi, kala imana planning policy semda khalei hi, leimamanguli marā jida ji. Ithumna atam zanglaga, fasting sālaga, machuklaga, pamlaga, pilaga, sorry, pamlaga saklāk eina atam ngaranglaga, mamachukakha vision mangavā jida. Theikavā chi mavā jida ji. Nana saklāk eina, pilaga, pamlaga, makhamachuk atam tharanli, Varivarana nali vision khamida ji. Bible kapā atam tharanli, nali vision chi mashākhangasakda ji. Aja hiyākha aman kasaka, Awo Suisāwui hi, aja hili Israelnaobingli, khalatlui Bible chili Mosesna kahāng thāda, nathum Varivarana nathumli kathāda kathāna shokngasak, kathāna khipāna thānra, Varivarana nathumli kathāda thānrāmi, kali thānvāki kachi, atazang katonga chi malaihaipaishina, mik eina theilala malaira, kala nathumwui ningli saklāk eina kharinga mirin chi malaihaipaishina kaji hi saklāk eina Varivarana athumli ningmi jida, Mosesna ningmi jida chi, atam akhali saklāk eina khuikasā, athang hānghai thāda, ithumli aja awo thing hi leihaida, kum shirinda khamayon chili, awo thingda awui maram chi akha hānglui, akha hānglui, akha hānglui, ngateishon, san thāda, uru khawok thāda, awo thingli shokngasak chi, kakapilana tarākha kapihaida lei, khanaowa legacy kapikhavai dala hāngda lei, shokhaora. Ithum katongana matheikasā chi, maron maron shokda lei di chi. Aja, chiakha, aman kasaka awo suisa hi, awo thing maleithangva, Tangkhulnao imabing, awo suisali malaikahai ngavāra kho. Malai, khamalai, khamalai ngavāra. Mosesna chiwui vang, he Israelnaobing, nathum malaihaipaishina, khamalai kaji hi, ithumna malaikahai kaji hi, atam akhali, nana mathālāk eina, saklāk eina, theikasā, shingkasā, ningli kaziphai kasā chi, maron maron eina shimān mamānkahaili kahāng di chi. Kala ithumli, khareli, ningli, wuklungli, zangkasā chi, khangateina rāchipem thuikahai. Khangateina rāchipem thuikahai di chi. China rida leikasā chi, malai mamānkahai chi, khangavā di chi. Khamathā chān chi, ngachei thuikahai. Khamashung ngachān chi, ngachei thuikahai. Kaphā ot mangā chi, khangateina rāchipem thuikahai. Kathar, kathar kharā eina thuikahaiya kachama mirin chi, malai mamānlaga zatthuikahai chi, ithumli shokpai di chi. Aja chiwui vang eina, thāda ithumla committee sāi, kha ithumna death anniversary, awui birth anniversary, mayonchingla, zingkum akha, thāda kachāng tharāda khani hi, kachāng tharāda akha chiva akha ithumla malai. Thākha hili awo suisāwui trust makhangni mibing hi malai khokhaipai di lei. Ithumli aja Varivarana Tangkhul hili chiakha kasakta, aman kasaksaka, kathāna, chiakha shokngasak kahai chi leikashi ishi ngarā. Kathānabing, kashurabing, ithum katongali hāngkhangai. Aja okathuili, Tangkhul kaho kateowa yur hi, Varivarana kayākha sophiyoda sāmihai khala ngarā. Aja ithum yurwui shongza lila, ayāla Ojā Raisingna tarākha hāng, ishi Tangkhulna thānlaga muirā kahaiya, avākharawui leadership li ngaziplāk eina rākahai katonga hi khararchan tarākha phei. Ayāva, avākhara eina avākharawui khararchanla sāhaida tarākha phei. Ithumli, thāda Varivarana nganaorāmi kahaiya, Tangkhulli hiyākha aman sakda Varivarana nganaomi kahai hi, malaiki kaji atam rāhaira kho. Chiakha khamathā, ithumwui ramsom khamathā hi, Varivarali masot mamingaimarala. Aja ithumli, Burma li, China li, kala Taiwan li, neinu khanuklaga, mi thingthing, shim aman kasaka, kayākha chithāda lei. Ithumli chikathā mirinla matheithangmei ngasak. Aja Tangkhulli khina sak kachang kida. Tangkhul hili ithumna khila khavāt lei kachang rali. Ithumli mi khamathāthā, leadership khamathāthā, aja Tangkhul pung kapāda khaleira. Khan khangapaina kapem, aja ithumwui CSO katonga kathāna sāda khalei hi, mathānkhangai, yaruili manganingkhangai, shaikatā khangaina pem, thāda ithumli machumikhangai, makhangmikhangai, kala mapheomikhangai, maleishi kathei, ithumwui mirin pung kapā kachai. Chayang kaji haira, makhanangna mala hi. Hikathā awo suisā ithumli, saklāk eina ithumli foundation sāmikahai katongla sākhai kaji haira chi. Aja ithum katonga sākhayang kaji haira chi. Aja ithumwui Nagaland for Christ ngalei hili, thāda ithumli Kheli yaonao, 1971 li, awo suisā mawon sai, 72 atamli, Kheli yaonao hora, latluida, Humi kaho ngaleili, Kharur kaho camp chili, ithumli Varivarana rāngashitmiluilaga, ithumli khamathāthā leadership, aja NSCN-IM wui leadership hili, Tangkhulnao kayākhali akhava sāngasakda khalei. Aja ithumwui ngalei, chingri eina reikasangwui shongzali zatkharāna atam hili pung kapā haira da chi. Khon zālāk haira da chi. Ithumli aja pheiphat ngaroklaga, ithumli ajava sokhangarok mangavāthura da chi. Chiwui vang eina, aja rāzangda khalei katongli ina iwui message mikhangaiva, Awo Suisana kahāng, khāngtheilu, malungnimlu, kala nathumva leishitheilu, kapang ngasālu, kapi ngasālu, chingri haikhavai hotnālu, atazan ngavālu, atazan yakshokmilu, kala chi mathālāk eina kapishoklu, phaninglaga machuklaga Varivarali fasting sālaga machukrumlu, manglāli leishilu, paradise li kahaolu, okathui ramli Khristawui wungram semkālu, Naga wungram semkāra kho mamalailu, hānglui, hānglui, chiyākha aman kasā kaji, aja ithum malaiki kaji atam rāhaira. Chieina aja atam hili rāzangda khaleiya ithum saikorali, Israelnaobingli Varivarana hāngda, Israelnao hiya mangkhamayurna akhanida maphākhui, thangmeisi kaja theikhuishap haira, naoda rāki kaji phaningda. Khalatluiwui 32, 28, 29 li pākha chithāhaida leida chi. Chiyākha Israelnaobingli Mosesna nathumli Horeb kaphung chili Varivarana zangkasek malairanla chi. Varivarana nathumli thanrākahai katong chi malairanla chi. Varivarana nathumli khalem eina misākahai chi, thanrāmikahai chi, zingkum hangmati kada phei mamahing ngasakla, nathumli yuingasak kahai, ringkaphā yur sāda ringngasak kahai chi, nathum malairanla chi, kha iwui yurna mangmuhaida, mangmuhaida, Varivarali kasā khavāli malaida hāng. Khangarong amili makhuithuilākmara, kha phaningung chingra laawui mashing 112 verse 6 li kapihaida leida chi. Khangarongawui aming ringkaphā eina phaningung chinga, makhayāmiwui aming shuida haora jida. Imana Chānsamwui 17lila pākha, leikashi shingarā, aja kathānna kathānva sāda khalei, ava avā sāda khalei hi, na thihaithang, nali nanaongarāna shimkhurna kathāda phaningung maraoli. Aja nawui leadership hi, nana, na okathuili maleithang, nali Varivarana kathāda phaningungrali, nawui yurna kathāda phaningungrali, nawui area na kathāda phaningungrali. Aja ithum Awo Suisali mamalai kharar hi, ana sāmi vāmi kahai katonga phaninglaga Naga mamalairarmara. Tangkhul mamalairarmana. Tailāk eina ima Tangkhul yur, Tangkhul yur, Awo Suisali mamalairanmana. Ali Varivarana sāvailaga shichinmi kahai katonga hi matakhak kahai mang. Awui thāda ningthem awor mang maningmana, kha ali manglā ngayurda lei. Ali manglāna tamchitheida lei, manglāna theingasakda lei, mikumo ithumli kānda theikhangasak chi manglā manga. Mikumo ithumwui mirinli kānda sākashap hi manglā manga. Chiwui vang eina, aja ithumna kum shirinda mayonda khalei Awo Suisali ithum mamalairarmana. Nawongarā Abraham, Isaac kala Jacobli, nathumli mira da ngashitsang kahaiya ram chili thanvāda kahak khamathāthā keinung khami chitharan, nathumna masākakhuili pamda, kala nathumna makhonkakhui rakhong khamang chitharan, kala nathumna malingkasang athei arai, kashai kashak, samphangda katho atamli ning mangashārakha, Egyptwui eina kala narkahaiwui eina thanshok khami Proho chili malaihaipaishina. Khalatluiwui 6li, 10wui azingli pākha Mosesla ningkakhalikva, nathum atam akhali, nathum hi ringkaphā atam rārāsāra, nathumli thangkhamei atam rārāsāra, kathem rārāsāra, kashāng rārāsāra, khamathāthā shim kasā rāra, shongfa khorei kasā atam rāra, kha malaihaipaishina, mamalailu jida. Aja chiwui vang eina rāzangda khalei ithum katonga, Tangkhul ithumbing hili Varivarana kayākha leishida, khamathāthā leadership, Varivarali khangacheeya kathānna kathānva tarākha shokkhangasak hi ithum shursa. Mamalaisa. Varivarana ithumli thanranu. Kala ishi Suisa Trust, ithumli Varivarali chihānmeida ot mangā singvākhavai ithum pāng ngasinsa. Varivarana lumashanda ithumwui kharin vāshungranu. Kuknalim. Aman saklāk kahaiya Varivarawui tui ithumli hāngmathinmi kahai chiwui vang ningkashi miluishitda lei. Arui ithum Suisa Trust na chihoda khalei missionaries bing, pastor bingwui eina mission report nganākhavai sāsa. We would like to welcome our missionary, Pastor Basanta Luwang, for your mission report. We're very sorry to say that, to save a bit our time, we want to give you 5 minutes to the maximum. And after which, Reverend Prochen may take over. Good evening. Tangkhul maronda ngāngsira, Meiteilonda ngāngaura? Meiteilonda. But ꯑꯩꯒꯤ brother ꯑꯃ, sister ꯑꯃ, ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯤꯕꯗꯠꯇ, ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯁꯦ ꯉꯥꯡꯉꯒꯗꯤ ꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯉꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ understanding ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯔꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯉꯒꯗꯤ mission report ꯇꯥꯒꯗꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅ꯫ But ꯑꯩ mix ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ origin, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝꯁꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯉꯝꯃꯤ, ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯔꯨꯛ ꯄꯣꯛꯑꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ Christian ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯨ 2006ꯇ ꯂꯥꯏꯃꯤꯡ ꯂꯧꯏ, baptism ꯂꯧꯏ꯫ ꯏꯄꯥꯗꯨ 2008ꯇ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯣꯛꯑꯒ ꯃꯥꯁꯨ Christian ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯔꯨꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ missionꯒꯤ pastor ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ CLCꯒꯤ manager ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ, ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯁꯂꯥꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ, ꯃꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯄꯣꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯖꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ character, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ Christian ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯂꯥꯝ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ, ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯂꯥꯝ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯛꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ Christian ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯪ Christian ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ, ꯍꯥꯎ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯤꯅ, ꯖꯥꯠ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ finance secretary ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯅ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ, ꯉꯁꯤ ꯁꯨꯏꯁꯥ ꯊ꯭ꯔꯁꯀ ꯑꯩꯒ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯦ more than 20 ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ 2004ꯗꯒꯤ ꯁꯨꯏꯁꯥ ꯊ꯭ꯔꯁꯅ ꯑꯩꯕꯨ prayer ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯗꯤ more than 20 ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯏꯅꯦꯝꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯁꯣꯝꯗꯜꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ, "ꯑꯣꯖꯥ, ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯨꯏ ꯃꯃꯩ ꯆꯞꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ, ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝ ꯐꯥꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ" ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ, "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ language ꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯦ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ study ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯦ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯕꯥꯞꯇꯤꯁ ꯂꯣꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯒ, ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯔꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ sponsor ꯇꯧꯏ, ꯇꯤꯌꯥꯕꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ sponsor ꯇꯧꯏ, lastꯇ ꯁꯨꯏꯁꯥ ꯊ꯭ꯔꯁꯁꯤꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯏꯁꯥ ꯊ꯭ꯔꯁꯀ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ churchꯁꯦ ꯎꯅ ꯁꯥꯏ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯣꯡꯃꯥꯟ ꯕꯥꯞꯇꯤꯁ ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯎ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯥꯟꯈꯨꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ, "ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯕꯁꯟ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯅꯤꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ" ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯅꯤꯔꯒ ꯆꯔꯆ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯋꯦ, ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯁꯪꯕꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ, ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯩꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤꯠ 18 ꯄꯥꯛꯑꯒ 20 ꯁꯥꯡꯉꯒ ꯁꯥꯕꯁꯦ, ꯌꯥ, ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯏꯁꯥ ꯊ꯭ꯔꯁꯀꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ prayer ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ, support ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯄ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯅ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯆꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯂꯝꯗꯨ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯌꯣꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯜꯂꯦꯕ ꯆꯔꯆꯇꯣ꯫ ꯏꯜꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕꯗꯨꯗ expand ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ 2017ꯗ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯦꯚꯔꯦꯟ ꯕꯨꯝꯊꯪ ꯁꯤꯠꯂꯧ ꯍꯥꯏꯅ MBCꯒꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ Reverend Doctor Mathanmi Zimikna Mission Secretary ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯪꯂꯥꯗ baptism ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯋꯤ꯫ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯏꯁꯥ Trustꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ Then, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ churchꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ president ꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ 100 ꯁꯥꯡꯉꯦ, 32 ꯄꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ Good Friday ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯅ, ꯑꯣ, Palm Sunday ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯇꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ church ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ 2023ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ worship ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯤꯡꯉꯒ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ family ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯖꯒꯦ, ꯃꯤꯡ ꯆꯟꯖꯒꯦ, church ꯀꯥꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯦ, ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡ ꯆꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ family ꯃꯔꯤ, ꯃꯤ 17ꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯁꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ force ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ministry꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ baptism ꯄꯤꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯤꯗꯦ꯫ ꯊꯥ 6 churchꯇ ꯀꯥꯔꯛꯑꯣ, church ꯀꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ baptismꯁꯦ ꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ systemꯁꯤ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯣꯖꯥꯅ minute 5 ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ churchꯁꯤ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯁꯨꯏꯁꯥ Trustꯀꯤ committeeꯗ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯑꯩꯗꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ, minute 3ꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯡꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ 2000ꯁꯤꯗ 23ꯗ ꯃꯤ 17 baptism ꯂꯧꯏ꯫ ꯍꯟꯗꯛ 23 Reverend Doctor Mathanmi Zimikna recently ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ baptism ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯃꯤ 160, 70ꯁꯦ every Sunday ꯑꯩꯈꯣꯏ worship ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯕꯁꯦ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ Friday ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯁꯤ suddenly minor stroke ꯇꯧꯔꯛꯇꯅ ꯑꯩꯁꯦ hospitalize ꯇꯧꯔꯒ, ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯆꯠꯀꯅꯨ, ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ advice ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯁꯦ bed restꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡ Doctor Mathanmi Zimikna telephone ꯇꯧꯔꯦ, "ꯕꯁꯟ, ꯉꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯡꯅ sponsor ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯪ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ, ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯣ" ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯨꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯉꯝꯁꯦ ꯑꯩ request ꯇꯧꯔꯦ, "ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒ ꯆꯠꯁꯦ" ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯤ, ꯇꯝꯄꯥꯛꯋꯨꯏ ꯁꯌꯥ ꯁꯥꯃꯤꯂꯨ, church maleimana, katongkha upai maleimana, evangelist, pastor long upai ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯤꯕꯗꯠꯇꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯈꯪꯅꯖꯕ, ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯂꯨꯛꯄ, ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯍꯥꯏꯗꯤ adjust ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯎꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅꯤ, ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯒ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯣꯏꯅꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯐꯝꯕꯁꯤ ꯎꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯨ churchꯀꯤ deaconꯒꯨꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ churchꯀꯤ member ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯨꯏꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ, ꯃꯥꯅ ꯐꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ visionꯗꯣ ꯈꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤ, ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯨꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯨꯏꯁꯥ Trustꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯣꯔꯛꯇꯕ, ꯀꯥꯎꯊꯨꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯃꯟꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨ ꯄꯣꯔꯛꯇꯕ, ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯦ ꯄꯨꯡ 2ꯗ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜꯁꯦ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯁꯤꯔꯒꯕꯨꯗꯤ ꯁꯔꯒꯗ ꯂꯩꯔꯨꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯣꯛꯀꯥꯁꯦ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯤꯅ, ꯁꯤꯗꯅꯕꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ Good evening. ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ the 54 third death anniversary celebration, R Suisa, ex-MP, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ 54ꯁꯨꯕ celebration ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯤꯕ ꯁꯨꯏꯁꯥꯒꯤ committee chairman, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ church ꯑꯁꯤꯒꯤ pastor, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ villageꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ headmanꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ CSOꯒꯤ memberꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ chairmanꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ brother ꯑꯃꯗꯤ sister, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗ brother ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ Baptist Church ꯌꯦꯉꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ areaꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯖꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ report ꯄꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ Octoberꯒꯤ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ areaꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ, ꯁꯨꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ chairman ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯊꯣꯠꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ quarterꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯦꯀꯣ, ꯂꯥꯛꯑꯒ, "Pastor, ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯣ?" ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ, "ꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯅ" ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ 2024ꯒꯤ November ꯊꯥꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯏꯁꯥꯒ partnership ꯂꯧꯔꯒ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ November, December, January, February, March, ꯍꯧꯖꯤꯛ Aprilꯁꯤ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥ 5, 5 months ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ reportꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯗꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯅ report for 2024 November, 2025 April ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯁꯝꯂꯞꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ Reverend N Brojen Singh꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯦ ꯀꯣꯊꯥꯗꯒꯤꯅꯤ, ꯀꯣꯊꯥ village꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯕꯔꯃꯥ border, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯔꯦ ꯃꯅꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ, ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯄꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ family ꯂꯥꯛꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯐꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ wife ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯝꯇ ꯂꯦꯞꯈꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯐꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝ ꯑꯣꯡꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯚꯣꯗꯌꯥ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯂꯩ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ class 2 ꯇꯝꯃꯤ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ class 8 ꯇꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯉꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯗ boardingꯗ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ familyꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ name of mission field ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯌꯦꯉꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ area, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ villager ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ number of working days, ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ within 5 monthsꯁꯤꯗ 80 days ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯁꯨꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ tract ꯈꯔ ꯑꯩ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ, 35 tractꯀꯨꯝꯕ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ Number of Bible ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯦ, Bible ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ Old Testamentꯗ, ꯑꯗꯣ New Testamentꯗ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ number of seminar workshop ꯑꯩꯅ attendance ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯦ nine꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ workshopꯀꯨꯝꯕ, seminarꯒꯨꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ leadership trainingꯒꯨꯝꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ counselling, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ counselling ꯄꯤꯈꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ 12ꯇ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎ counselling ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ready for baptism, ꯑꯩꯈꯣꯏ ready ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯤ four, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ baptismꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ July, August ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ plan ꯈꯔ ꯂꯩ꯫ Plan ꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ salvation program ꯒꯨꯝꯕ one day, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ Bible study, ꯑꯗꯨꯒ family, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ family evangelism ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯒꯦꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ prayer ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯋꯦ꯫ ꯁꯨꯏꯁꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ installation ꯇꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ field ꯗ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯒꯗꯒꯦ, ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯒꯦ, ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯝꯒꯗꯒꯦ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ with prayer, ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯏ꯫ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ family, ꯑꯩꯒꯤ wife ꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯐꯥꯎ ꯑꯄꯥꯎꯁꯦ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ family ꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ counselling ꯒꯨꯝꯕ ꯄꯤꯕ, ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ gospel sharing ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ area ꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ one day crusade, one day crusade ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤ 70ꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ participate ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯐꯥꯎ ꯑꯄꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯖꯕ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ house fellowship ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯅꯅꯕ, ꯏꯁꯣꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯆꯦꯠꯅꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Christian ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯅꯤꯇꯤ ꯈꯪꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ fellowship ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ every Wednesday ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ Bible study ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ Youth ꯁꯤꯡꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯐꯥꯎ ꯑꯄꯥꯎꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ Bible study ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ widow ꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ husband ꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯋꯥꯕ, ꯁꯣꯟꯊꯔꯕ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯟꯊꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ visit ꯇꯧꯋꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯎꯅꯩ, ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ ꯈꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ widow, ꯑꯩꯈꯣꯏ widow ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ widow 14, 12 ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯐꯥꯎ ꯑꯄꯥꯎꯁꯦ ꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ strategy ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ plan and purpose ꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ youth ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯑꯐꯥꯎ ꯑꯄꯥꯎꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ youth ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩ youth ꯀꯤ president ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ association ꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ youth ꯀꯤ president ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ youth ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯤꯒꯗꯒꯦ, ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ scenario ꯗ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯒꯗꯒꯦ, ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯒꯗꯒꯦ, ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ camp ꯒꯨꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ one day program ꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯈꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ Sunday school, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯐꯥꯎ ꯑꯄꯥꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ, discipline, ꯑꯗꯨꯒ manner ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ Sunday school ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯡꯉꯦ꯫ ꯍꯥꯡꯉꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ Sunday school ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ Christian ꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤ believer ꯁꯤꯡ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ believer ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ non believer ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯄꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯕꯦꯝꯕꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ, ꯌꯥꯝ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯅ ꯂꯧꯅꯔꯤꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯜ ꯃꯆꯦꯁꯤꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯨꯗꯣꯜꯄꯣꯠ ꯄꯤꯕꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ, ꯂꯦꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯦꯠꯃꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯗꯦꯠ ꯕꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯗꯦꯠ 5ꯇ ꯅꯤꯉꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯒꯤꯐ ꯄꯤꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯨꯝ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯔꯣꯃꯥꯟ ꯆꯦꯞꯇꯔ 12ꯀꯤ ꯚꯔꯁ 10ꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯐꯥꯎ ꯑꯄꯥꯎꯁꯦ ꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 18 3rd February 2025ꯇ ꯆꯔꯆꯀꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯁꯤꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯑꯃ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ, ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯕꯨꯡꯈꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯉꯣꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯣꯃꯥ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ child dedication programme ꯑꯃ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯅꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯟꯚꯥꯏꯠ ꯇꯧꯔꯒ, ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯐꯥꯎ ꯑꯄꯥꯎꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯜꯚꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯖꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯐꯣꯀꯁ ꯇꯧꯋꯦ, ꯋꯤꯗꯣꯁꯤꯡꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯟꯚꯥꯏꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯒ door to door evangelism ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞ ꯁꯦꯝꯕꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯄꯥꯎꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥ 5 ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯊꯕꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯊꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯁꯤ ꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯏꯁꯥꯅ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯑꯃ ꯊꯝꯕꯤꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯧꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯃꯥꯟ ꯕꯥꯞꯇꯤꯁ ꯆꯔꯆ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯞꯆꯕ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ, ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯇꯤꯌꯥꯕꯣ ꯁꯚꯦꯟ ꯆꯔꯆꯦꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯦꯛ ꯀꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯌꯥꯕꯣꯒꯤ ꯆꯔꯆꯦꯁꯁꯤꯡ, ꯄꯥꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯀꯣꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯄꯤꯕꯤ ꯀꯣ꯫ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯔꯣꯡꯄꯨꯡ ꯕꯥꯞꯇꯤꯁ ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯦꯚꯔꯦꯟ ꯁꯃꯨꯑꯦꯜ ꯖꯤꯃꯤꯛ, ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯟꯀꯔꯦꯖꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯁꯣꯠꯊꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯁꯇꯔ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯦꯛꯁ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯂꯩꯌꯥꯔꯝ ꯕꯥꯞꯇꯤꯁ ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯑꯣꯖꯥ ꯋꯤꯜꯁꯟ, ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯉꯥꯔꯣꯡꯄꯨꯡ ꯕꯥꯞꯇꯤꯁ ꯆꯔꯆꯇ ꯍꯣꯝ ꯑꯦꯚꯥꯟꯖꯦꯂꯤꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯀꯔꯦꯖꯃꯦꯟꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏꯉꯪꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯆꯔꯆꯦꯁꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯑꯣꯄꯔꯦꯠ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯏꯟꯀꯔꯦꯖ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯨꯏꯁꯥꯅ ꯊꯝꯃꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ honourable MP, X MP, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯏꯁꯥ ꯇ꯭ꯔꯁꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯄꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯀꯣ, ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯁꯇꯔꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ Thank you so much for the detailed report of the mission. We pray that your ministry will continue to be prospered. Now I will I would like to give this time to Khamsui team once again. Ithum teomeida kasāla sāhaira, thāda. Chieina relax sāsa, Varivarawui tui chila, thāmeidala nganākhui khavai sāsa, laa ithum akha, Khamsui team wui eina nganāluishitsa. Leishilāk. Arama ithum Khamsui team na laa sākahaiwui tui katongana ringkaphā phongkashok sāda nganingkasarlaga pāng kapheng ngarumsa. Hi Varivarana ithumli sākhangasak, sāngasak khangaina ajawui program chang hili vāda khuisa. Cho i Khamsui team li request sāngaiya. Chiwui thichangli ithumwui leikashiya President Tangkhul Naga Long Khuira Stuart Vashumli minute 5wui vang atam miluishitngaiya. Arui ithumna sāki kaji laa hi, Awo Suisana kapihai kasāna, awui thangmet, awui ningchuk chieina kashokna, nganā ngarumsa. Ningshi kachangkhat haira. Ningshi kachangkhat haira. Rimeithuida ithum saikorana khokharuma Kasā Akhava Varivarā chili ningshi kachangkhatta. Awui lukhamashan mangā eina maphaning kasā, machihān kasā, iwui ningli mamachuk kasā program hi samphangungda i rākhanganingna kaji hi ili khaikhang kahaiya phasāwui pangshap mihaoda, ning mihaoda, i hili rākhanganing maningla, Varivarāwui ngakhaikhang kahai ngarānkhami atam chili i rākhanganingna. Iwui matik kachā makachā kaji chiya question khangateilāka. Ningshilāk haira, ram hiwui awunga, kala church wui pastor, kala Awo Suisa Trust wui phungwo sāmida khaleiya nathum saikora aming avāva mapanramra katheila matheithura. Kala hili pammida khaleiya khararnaosan kajiva, Awo Suisawui maramli i tarākha matheimana. Nganuisāhaowa. Nganuisāhaowa. Kha ina theiya, akhamang unique sālāk kahaiya awuili aming maningchāngmana. Ali ngaphei kazat maningchāngmana. Sinā lupā kahaolaga rengkazata mi maningmana. I lākra kaji eina kazata mi maningmana. Awui nganingki kaji chili nganinglaga, awui hāngki kaji chi hānglaga, awui matuiki kaji, awui ringki kaji mawong chi eina a ringlaga, it was a life of a struggle right through. Chong, awui mirin chiya ina kasai kha khangaheo atamli, thāda shairanva phiphi shoklaga, khanang chotlaga ringphalungki kajina. Chong, Varivarana hāngkahai chi chilāka, ithum mikumoli, nathumna ringki kaji mirin chiva, nathumwui kaphā hili shairanva shoklaga ringki kaji mirin chimana. A chili lāngda khikha tarākha makaphaning thai. Tarākha hānghaira, ana Nagawui vang tarākha sāmiya. Kayākhana ya, Awo Suisa, Kasāra Suisa, Avā Suisa, ningkashi eina phaningkhaung kayākha leiya, khamachuk kayākha leiya. Kayākhanava mikumo chi mikumona da makhuila, alila Varivara thāda machukki kajina, khuiki kajina. Chieina a chili vāthaowa, a chili vāthaowa, a chi makashungmana. Kachiwui khararchan ngaphei ngaroklaga ara serkha kazang kaji hi ishi Tangkhulwui khararchan ngasāpapam haowa. Kha ina chili ali ningyāng khaung kala khameiya akhava khikhala, ila awui kaikhava mayāngailāk kahai maningmana. Chong, thālāk eina hāngra. Kha chithā sālala, on the whole, he has lived the kind of life that is truly worth emulating, and the life that I cannot just live. I khalattana maringrarki kaji mirin chiva ava ringkahailāka. Kala chithāda sāda awui mirin kupkasang atamli ana hi hāngkashaptala. Chong, good night, good night, good night. Rāhaira, ngachanghaira, ara. Ithumna good night kaji atam chitharanva, ithum mapira, ngakarthuira, akhamang ngathor kathui eina, whoever we meet, we'll tell them, we'll greet them, "Good morning." Kha ava chi maningla, chong, good night, good night, good night. Kuphaira, ara ngachanghaira. Kha ana hāngda khalei pava, akhama kaji eina, ngasotnaobing, chiwui kakhalat Vareshi kasā nathumbing, soon thakta ithum, we shall meet again. Ithum samphangluishitra. Chong, thakta samphangluishitra. Mikumo mirin hi akhamang te. Ithumnava hili langsot eina iva khanishida ringra. Shānghaoda, thangmeihaoda, panghaoda, Iya kathumshidala ringra kaji maong eina ringda khalei dala. There is no recycle of human life. It's just once. The life that you and I have to live. That's all. And once it's done with, it's over. Kupkahaina chi. Awo Suisawui vāngna kali samphangra? In paradise. Yong, Varivarāwui ngashitsang kahaiya, ngashitmi kahaiya, awui wungram ngalei chili ithum samphangluishitki kajida. How many of us here, present here, share that vision with him? Hānghaoga ngasotnao. Ishi Tangkhulwui vāngva, ina Tangkhul Naga Longwui president rāsālaga, kachāng tharāda akha zatphok hairu kho, zathaira. Ya, almost halfway now. Hili ina rāthei kakhui. I ringphāya da mahāngmara. I ningyāng unglāk haira da mahāngmara. Hāngkha khaning sāhaora. Varivarāwui shimna hi. Varivarāwui shim hili ina sot khamasāwui asak avat eina, hāngkha katorwui maram eina, shāngai vairanu, nganākhuingai vairanu da ina makhaning chi makhaning na da mahāngla, ai, chithālala chikathāna da, chikathāna da ve. Mahāngmara. Chiwui athishurda iwui wuklungwui tui nathumli share sāga. Ringphākhavai maram akhala i maphaningkhuirarthu. Iwui vānga, iwui vānga himang. Ina aja akhamang shida okthuiki kaji atam hitharan, aja i khararnao, khararnao kaji hi ara, arar kachangkhatli rāzanghaira. Hangchishat haophok haira. Tangkhai rāhaira, kachāng tangkhai rāhaira ara. I khalattana phaninglaga ara, ta ara kupkasangli hidava. I khalatta khangahān atamli, I just cannot pretend that everything is okay. Everything is hunky-dory. It's all right. The life is like that. When it's done, it's gone. Kaji eina thāda, langkasowui asak avat eina, Varivarāna nali khi mashun makhuisangmihailaga, nali okthuilu kaji khala kaji chi mangahānla, i khalatta introspection kala soul searching kasā leilaga, ya, mikumo kaho mirin hi hithā kachang lamachong kaji hi maphaningkhuirarla, khararnao ithum kasā laga ithumbing hi kathāna te. Ithumbing hi apong akhali kathemana dala hāngda lei te. Katheiyana dala hāngda lei. Yong. Them kachangkhat akha, kathem kaji chiwui atheiva leiphalungki kaji te. Theiphalunga, thangmeiphalunga jihaiakha, thangkhameiwui katheiwui athei mangavāla, theiya, themma, thangmeiya, kali thangmeida leida. Hāngda khalei pava, thang kajiwui mirin china nali kathāda ngasungda leikhala, nali kathāda welcome sāda leikhala, welcome kasā kakhangasung khala. Mamachukmakida va. Nawui naongarāwui vang, ara azābingwui vang, khanuithotwui vang, khi phaningda leikhala. Ithum panava thuikahaiwui. Ina kaphaninga Awo Suisa, kachangkhat aja ithumna ringda khalei, rampan khupan yarui rin, hi chikhur chiwui eina ngakarthuilaga, rātheisi kaja, theihaosi kaja. Ina kaphaninga, a kachangkhat, mangakarthui lengmara, mangakarthuingai thathamara. Yong? Kachiwui vang, ithum theiserda lei, khaning chili maningmana. Chihao, makhaning chili khaningna. Yong? Chāmsāda aja, horchamri eina leida lei. Hili khi tangkhamang darkar sāukhala jidala. Yong, khangayā shong rāura, tangmang haora. Chiwui atam chitharanva kahor chi darkar sādala. Kha ishi Tangkhul Naganava ringda khalei okthot rin hi, thāda nana namphu eina, ithumwui mirin mipān hi ringshinai kachi thālala, iya ringphāya jiphungra. Iya leiyālāk eina okthuida lei jiphungra. Kachiwui vang khala ngapon shaphaola, ngapaikhui shaphaola, kapikkhui shaphaola, khamākhui shaphaola. Hili langkhamei kali leiluikida? Hili langkhamei kathem kapang, kashap kaji chi kali leiluikida? Nana chi hāngkhui phalungkhala jiakha, even God cannot help. Varivarā eina tangda nawui space hiliva intervene sākapai malei kaji thāla. Ina kaphaninga, we don't live in the past. Ithum thuikahai atam chili okathui maningmana. Awo sāwui sāmi vāmi kahai, chiwui tekhamatei, chiwui khamathā, kakashung chi ithum ngaheolaga, ya, ithumla chi sāshapsi kaja chong. We live in the present. Chong? Ithum arui ringda khalei de. Kha ithumna mamachukmada khalei pava, ithum arui ringda khalei hi thuikahaibingna kharing thāda kharing madala. Chong? Kha kachangkhat pava na question sālu. Nana aja presently ringda khalei hi, what for and why? And how are you going to live the present? Arui ringda khalei hi kathāda ringvāka kaji khala? Nawui langsotwui vang, nawui mingwui vang, nawui sinā lupāwui vang na ringra jihaiakha, ya, ina kaphaninga, Ukhrul kathā town li vāyanglu ara, tolānna pemda lei. Kha we don't realize. Ithumna makaphaning pava, chikathā lan mathuisanghailaga, nawui naongarāna ara chi lokchaoka kaji atam chitharanva, ara nawui nao china shimān ngasakki kaji khikhala jiakha, ara hi mara. Ana makhaning makhayā sālaga, kaja mirin kahowui kakhalat khikhala kaji hi ithumna theikhangasak maleithumo, theikhangasak pa chivala makhamashung apong chieina, yuikashap apong chieina, sākashap apong chieina, khamashung makhamashung matheimana, values makhaleiya. Mirin mipān chieina thāda okthui phalungki kajina. Kaji hi ithumwui culture sāhaokida, nawui naona kachangchangda, nawui shimli kat, tolān sāmikahai chi, ai, makānāmana. I hi sāra, chi sāra, chi mangra, chi vāra, chili sāra, makhaning sālaga ara. Nana mirin chupta sāsangkahai, pung akha, thangkhawui alungli, shimān ngasakhaoki kaji, tolān shimser kaji dalei. Ajawui okthot eina, ithum okthui vāhaosa jiakha, nathumna kaphaningli i hi too pessimistic. Yong? Hope leikapaili, hope maleikhangaiya mi kaji chi, mashoi mapanla nathum phaningngaida leira. Ila hope leilaga okthuingailākaya. Yong? Kha ina yanglaga, Tangkhul Naga Long kaji hi, ina rātheilaga, rāngaheolaga, rāyanglaga, ara ithumwui sāda vāda khalei katongawui asak avā da chamaram hi. Iwui theikakhuili, ithumwui future ngatangkhui kapaiwui apong maleimakho. Yong? Sākhavai sokhangsai. Future semki kaji kayākha leida khalei. Kha chili attention mi. Yong? Kha khakharar khanganang, khangamu khangashao. Thāda, yong? Michang mikhai khom ngaroklaga, khayuiya khangapai kasā, kaji hi eina, i, kaji chi khangkā phungra, kaji eina. Doesn't matter, even if the entire society goes to hell. Kajiwui ningkahak eina, thānra jihaiakha, kala chi eina ringra jihaiakha, kala chi eina shurra jihaiakha, ithum mapongmara. Ithum mapongmara. Mikumowui mirinli ina hāngkhangaiva himangna. Ara ngachangsang khavaila sāuke. Mikumo mirinli malangso kharānna, malangso kapaiya miyur mikumona langsora jihaiakha, mikumowui tuila maningmana, iwui tuila maningmana hi. Yong, kha Varivarāwui tuina kahānga, chiya tātungki kaji, shimānki kaji, nganai phalung hairu kho. Yong, Varivarāwui tuina ya. Shimānhaoki kaji chi matakhak eina thāda Varivarāwui khon maram makhaleili malung vātna haida khonshat parakhami kaji maningla, chiwui mamang chiliva khikhi kashok kahaina. Chiya khi kahāng khala jiakha, langkaso, kala mahengkasang, shepshi tuiliva, haughty spirit, yong, pride, yong, malangso kapaiya ithumna, Ithumli khi langshok kahai leida. Aja ithumna ringda khaleiya, okathuiwui civilization kaji hiya, ithumna semkakhuiya civilization li ithum okathui maningmada. Ithumwui contribution hi samphannao rikha eina tangda makhaleida. Kha ithumna okthuida khalei hiya, okathui hakkhameiya, chuikhamei, themkhamei, semser kahai chili ngarakchakta ithum somehow akhamei chili thangkhuilaga, chiwui anganam chi theilaga, chiwui akahur chi samphanglaga, o, ithumla hithāda okthuirali, ithumla hithāda ngavairali, ithumla hithāda sārali. Tekhamatei kasā katong hi chithāda rākashok madala, ithumwui eina semshoka, kala hi ithumnala ngarumkasangna, ithumwui vang einala okathuina hithāda sāda khaleina kaji makhaleidala. Chithāhaiakha, iwui theikakhuili, ithum khipālākkhala kaji hi ithum theiphalungrali. Chong, we ought to know. Who are we? Yong, ithum khipākhala? Yong, you ought to be true to yourself, to myself, to himself. Katonga, ajava ishiva, ayarli kharingna akha, alungli kharingna akha. Hi ithumwui culture ngasāthuihaira. Thāda ina kayāng khareli samkaphang eina, "Hello, hello," da ringphāsor eina manurem eina kahāng katong, it doesn't reflect the inner reality of my life, of your life, of his life. Chikathā okthot maleirarakha ithumna, kathāda ithum mavaresh. Ithum hi scholarly academic exercise kateokhava leifura wo, thukmeida ana kahāng chi phap katā hi darkar sāya kaji chi, thāda i hāngkhangaina, hi eina tanghaoga, ningshishi haira kachangkhatta, nashi trust wui committee bingli, ningshilāka nathumna hirankha chotchāngda phungrākahai, nathumwui khangadar chi theilāka, naodava ithumla thāda katomlaga, mathāmeida sākhavai sāsa kaji chi hānglaga tanghaoga, ningshilāka. Ngateihāngkahai perspective ithumli share sāngasaklaga mathukhuingasakwui vang, ma'am li kachangkhat ningshidalei. Arui ithum Ramreichan Keishing, President, Tangkhul Katamnao Saklong eina nganāra, akup kahai chichangli Ringphāpam Kasar, President, Tangkhul Mayar Ngalā Long, kala followed by Wungpam LS Chairman Ato Longphang, nashi kathumna maron maron rākhuimiranu. I phangam kamra iva. Katongali yāmeilu, yāmeise. Phaire. Suisa Trust na hithāda program rungkhamiwui vang ningshihaire. Kala ithumli invite sākhamiwui vang ningshihaire jihāngngaiye. Program ungshung khangasaka Varivarālila mataimeikarda ningshi kala masotmidalei. Rāzanghaiya katonga hi important sālāk kahaiya mimanga, nathum katongali iwui khayākashi kala ringkaphā salām midalei. Ajawui speaker na mathālāk eina ithumli share sāmikahaina, kachangkhatva china shapkahaina da iya, achonthang amei thotli la hāngkahaina, tui kachungkha ajawui hi ngaklāk kahaina, exhortation tharāda khani, speech katonga kazangserla, speaker zangserla makuna matuida khaleina. Hili nganāda khalei fu kajibing hi, mayāngai, ningshi, ringphāi. Athang mangāwui speech katonga kajiva mathālāk eina matuiserra, ishiwui exhortation bing hi mina manganāngai nikhala kaji hina challenge kahak khana wo hi. Tangkhulnaoli Varivarāna somikahai kaji hi phaningkhui ngasaka, aja hili rāluilaga ringphānai iwui vangva, ikhalattawui vangva sokhamiya atam ngasāya kaji rilāk eina hāngngaiya. Zingkum 100wui mangāli pharākahaiya awowui mirin chi shanvālaga Tangkhulli kachangkhat somiya kaji hi akashida ithumli reaffirm sāmiya. Atam chitharanli mi katonga mangmatot eina, mi kachungkha ithumwui apam hiwui mi, miyurbing mangmalāk eina leisādala, ayar ngaleili, wortam rinli ngaheo zatlaga, okathuiwui thangmet khararchan sāshapkahaiya Tangkhulnao leisai kaji hi kachangkhat langsongya kala ringphāngayiya. Ara awona ringrākahai mirin chi reflect sā, ara awo masāthing maleithura, awui convenience vang eina ya shokthuihaira. Alila ningshinai, ringphānai, awui eina khararchan ajina khare maningmana, thuikahai atam khangateiteilila kachungkha kashā samphanghaira. Ara awo Suisana ringrākahai kaji hi, Naganaobingwui kharing kharak hi mathāmeida ringkhavai, kala khanrin, ningkhanrin samphangkhavai kaji hili a lungsanglāk eina awui theishingkakhui chi shichinlaga, awui sākashap chi sāhaira kaji hi ithum kashā kachungkha samphanghaira. Aruila awui legacy chi haimamanlaga ithum chili chiwui eina tamkhuilaga khi khuikapai leikhala kaji khamachuk atamna da khui ajawui hithāda death anniversary commemorate kasā hi eina ngasoda. Ara yunzat mamanlaga Naga National Movement thikahai maningmana. Awo Suisava kānthuihaira, thālala Naga National Movement ringda leifi, mangā zatda leifi. Aja hili leida khalei ithumbingna exhortation jihaoda akha kashirlo jisi chiya, ithum mi khokkha sāsa, leishingaroksa da hāngshonna. Laga athang hāngngarokda khaleibing china shoklaga ayarli ngateida lei, athumwui wuklungli pheokhami chi khami maleithu, ithum khalattawui wuklungli chang. Kajipa hina sakmeithui kajina wo. Mi tharā, kathāna tharā ngasopam, chāna khangazek, ara masokhaiakhava, akhawui makhamathā, akhana matuisā. Akhawui zakkashi, akhana matuisā. Makānkhana, masāvaiki kaji, yurwui shongzali makānaki kaji ot chi ithum khi sāvaira khala. Mirin kharing kharakli Vareshi akha sāda ringda makānaki kaji ot chi masāsana kaji i hāngngai. I kharing ili okathuili chihokharāwui purpose leilāka kaji i shitsang chaowa. Kala i kachungkha khangazan khavāt kachungkha lei, i mayai. Kha iwui wuklungli khipākhali i yuishida yangshida ningkachaida khalei akhala maleimana i arui. Chi i testify sāngaiya. Chiwui lungli ithum zatvākha, kachangkhat pheokhami kaji leilaga zatvākha, ithum chi ngacheipaira kala chi kharingwui kakhalat chi chili zangmarāowa kaji iva, zangra kaji iwui shitkasang leiya. Ajawui Awo Suisanava zatda khalei kachungkha perspective awui kachichāwui role khuilaga, iwui sāran, iwui vāran khuilu kaji hāng leihaoda, ina awui eina tamkakhui khararchanla mangangai kachungkhala sāya. Awo Suisana MP sālaga kongli, Sinakeitheli, meeting sālaga khararchan sāli, ramnao kaikhana, awo parliament wui khararchan hāngmini kada expect sāsāya da hānga. Chieina mahāngthuda, awo chiwui khararchan hāngnu ya da hāng chieina, "Hey, chi nawui otla," da gaharmi chi. Da kachichāwui ot ngavāsera da kahāng thāda, aja ithumwui lungli confuse sālāk kahaiya society leida khalei hi kachichāwui ot makhangavā thāda, kathānana khipā, kashurana khipā kaji makhalei thāda, chiwui vang einana da iva. Chila factor khak akhana da khui kajina. Chiwui vang eina aja hili leida khalei ithumbing, ithumna khamathā kha sākashap chiva ithum katonga sāsana. China iwui hakmeikap kaji contribution ngasāra da khuiya. Yur kasem hili pangshap eina mazarda leimala, seihāva sāshap sāra katongkhana masoilākla, seihā sākapaibingna sāsa, lan khalei, leikhameibingna lan eina ngachonmisa, khanuithotbingli katommisa, khanuithotbingnala chungmeida yurli leishida yang pangshapla ithum katinglaga, ithum chikatlaga, katonga hi ngarumsi chiya, ithumwui concerted effort hi zangsi chiva, masoilākla, chili Varewui ningyāngkhaung leira, kala ithumwui kharing chi leilākra. Ajawui Nagalim for Christ da leida khalei, rinlaga ithum chiwuili motto sālaga zatda khalei kaji chi, chili ngasunkhuira da iya khuiya. Maningakha ithum Varewui ming, kala Varewui ming singlaga, awui wungram semsa, semsa chimanglaga, wuklungli pheokhami malei, leikashi makhalei, chukhami malei, thākha wungram chi kali leira khala kaji, chiwui ningkakazā leiya. Khanuithot akha sāda, khararnaobing, seihā sāmichingfulo ithumli, sāmiya nathumna. Chiwui manga eina ithum arui nganingda lei, aruila sāmichingfulo, khanuithot ithumbing leida khaleibingnala, ningsā kachipmeisa, mapāhaisa ithum, avāvali makhanang ngasakhaisa, kashungmeida kachichāwui sāran, Awo Suisana, awui ringda leilaga awui sāran, awui sāshap sākahai thāda, hāngran, ava hānghaira. Ithumwui kathānabingna phap matāmada matheimada makakhuila leisai. Chiwui ningai khama khararchan arui hāngpamda leilakha, thākha achiva ithum tamkhuilaga, chiwui eina phaningkhuilaga, kashungkhamei shongza chili vāsa kaji hi, achiwui death anniversary, 54th death anniversary commemorate kasā hi eina ngasoda ithum chi i kasatngaiya, kashirngaiya. Kala naolāk eina arui Suisa Trust nala library kaji akha hāngda leihaoda, library kaji ishi Ukhrulli tang lairik kapāwui culture hi ngazanlāk eina leida lei, katamnaowui body akha sāhaoda ithumla hi feel sālākda khaleina, hotnada lei ithumla apong aning anang phālaga government vak rino, khangateiteili no da khararchan sāla zatda lei. Hiwui lungli collaborate sālaga library khamathāla masopaini khala kajila ithum machuklāksa kaji hāngngai, ningshihaira, ithum tongli somiranu. Thank you. Ishiwuili kazipda khaleili local hiwui eina mi kayākha zangli khala, local mina akha ningkāmilu se. Cho, pammilu. Ara ayarwui eina rāda khalei saikorana akha ningkāsene. Cho, cho, ningshire. Mangāli mi shākhani lāngna yangda khalei i masāpingai kha nathum khikha mapingai phalungra khala. Chieina thāda kateokha ning mathing khavai da kasāne. Katongkhali address masāluimara, kha ina khayāshi phalungki kaji ram hiwui awunga, kala church wui pastor, kala hili rāzang kahaiya officers bing, khararnaobing, ngasotnaobing, nathum saikorali ningshire. Ram hili i kathar maningmane. Ram hili i achina rāzang kharene. Kha ram kateo akhali ngasotnao chungmeikhui, chungmeithuida khalei iwui vanga ram hine, Hongman hine. Nathumna thuikahai atamli ram khongnaibing kala ina kathei tangda khararnao kachungkhala theileira, rinshonda Hongmannao. 2010 li ithumwui Saint Edmund's li graduation final year sāsāya. Chili a hi ithumna naoshinaobingli thānlaga waterfall li thānkhavāli kalāshilāk eina a waterfall tāzanglaga mawon sāthuikahaine. Naramwui vang mang maningla Tangkhulwui vangva kashimān haklāk kahai shimān akhane. Ithum BA final year tamda leilaga engineer, scientist bingna decision makhuikharar ana khuikashapne. Chi Varewui ming singli ina hāngshapra. Church kai ngakaki jihaira jiakha ana a hithāsāne da thuikahāngli scientist, engineer runo, professor runo, khipākhana no machilākmane. Chi naramwui mang kashimān maningmane, Tangkhul katongkha ahupuwui kashimānne. Awo Suisāwui chikhur, chikhur, chikhur da shāchinge. Hongman kala kaphungli ali chifa haiya da. Vāyang khangaiwui thāda, zil thāda, plan kachungkha lei, kha katāla tāhao, shongzāla ngateohaokida. Iwui vang aja Suisa Trust Organizing Committee wui chairman kala awui colleagues bingna ithumli thāda privilege milaga awui chikhur rāthei khangasak kajila, iwui vangva ringkaphā zimiksho akhane, ningshinaiye. Awo Suisāwui khararchan jiakha ithum khanuithotbing thāda lairiklila kachungkha pākhui, sānsimeida hi. Lairiklila kachungkha pākhuiye, khararnaowui khararchanlila kachungkha shākhuiye, arui Taochanna kahāng thāda ishi TKS president kahāng thāda. Manā khangaingaila kachungkha shokki ji. Parliament li vālaga or officer li vāsamphanglaga half pant zanglaga Parliament li zang chieina ana mazangsakthuida awui coat li chā chi ili mikhamanga, coat li mikhamangla da awui coat li leisangda la, kayākha mashung khalei la matheimane. Kha ithumna awui eina tamkhui kapai khararnaobingna athang kachungkha hānghaira. A hi Tangkhul, arui Manipur wui kaphungli leida khaleiwui ngachaili matric pass sāreikap kaji, kaphungnaobing ngachaili matric pass sāreithui kajili zangi ji. Kolkata University li graduation katam jiakha 11, pre-university khalei matheimane. Lairik themnaoda ali shaorada langhomi ji. Chieina awui final year chi exam thailaga result mashorangakha a yamunghaoda shai. Kakathumali Manipur wui president na Manipur wui riyan, Manipur wui constitution hi constitute sākhavai da mi phangā kapangkakhui chili ala zangai ji, mi phangā chili. Da thotchanli mashoklui kapai, o shoklalang thāda ngakhai khangaina maphaningsālāk kaja tangda rāshokki kaji awui thotchanne. Tarākha lei ithumna thuipākhuili. Chieina ishiwui Suisa Trust wui organizing committee bingli ningshiye kala latluishitda hāngluishitngaiye. Nathumna sārākahai ithum kachungkha thei, ithum high school li, Tangkhulli letter mark ungkha nashina award khami, Suisa award da khami, ithum chieina thuithei phoke. Da so far, arui eina tangda nashina mangasāmla sārāda khalei hi, kachangkhat encourage sāda lei kala kachangkhat appreciate sāye. Ithum Tangkhulnao katonga zanglaga, Awo Suisāwui thotchan hiva, ithum ringda leilaga eina tangda, kala iwui nao, iwui arra vāshungda ithum hāngmathinmilaga mashimān ngasaksei kaji hi hāngngaiye. Awo Suisāna hāngkahai, awui, ana awui vision kachungkha hāngmarānkahai lei, kha chili ina thāda ili ningheng sāda phaning khangasak khani lei. Khokkha sālu iyur, kala shitkasanga Vareshi sātheilu da. Ithum chi khani chili stick sāakha, Tangkhulla khokkha sāphalungra, kala atazan chi khamashunga atazan chili vāshungra kaji iwui shitkasang kala iwui seihā sāne, ningshire, kuknalim. Atam hi arichivaire. Yarui chothaire. I chieina kateili hithāda address masāluike, kha rimeithuida hikathā khamathā atam zingyat samphang ngasaka ithumli kasā Akhava Varivarali rimeithuida iwui ningshi masotmidalei. Chieina ngasoda, ina khayāshi pung chi Suisa Trust wui chairman na thānda committee bingna hithāda khamathā program hili hithāda ngarin khangasak hiwui vangla ningshi, kala hili rākazipaida khalei nathum saikorali, i Atung Rongphangwui chairman akha sāda Atung Rongphang saikorawui ngathun eina nathum saikorali iwui khayākshi rāmidalei. Ina Awo Suisawui maramli ila nganuisālaga teomeikha khararchan kashā khalei. Kha arui lairik li tarākha kapishok kahaina, awui maram theiser kahaina, kala rimeida hāngda khalei ngasotnaobing, ojā ngarābingna Awo Suisawui maramli athang, Awo Ngasathingna tarākha sāngkahāng haira, chi shaphaira da khui. Ina Awo Suisa hi khipākhala da ina nganuida leilaga kashā tharan khararnaobingna, ai, Awo Suisa hi kapāna da, ina rimeithuida kashā hi, Awo Suisava kapā thai da shāra kap. Ina aja rāmachukkhuilaga, atam chitharan okthui kasā iwui awo ngarā, ayi ngarā, or ishāva ishāvā ngarābing china Awo Suisawui chukkhama chi kaphaning chi matheivākharar vang eina chikathā tui chi matuishok kahaina da iva arui ina phaningkhui. Chiwui vangla iva ishi Tangkhulnaobing chithāda matuishok kahai ithum alungli lungsākha iva ning ngatei ngasakngai. Chi ithum nguihaira. Ithumna matheivākharar vang eina mi akhana naoda rāshokki kaji marān akha sāda hāngmikahai, phongkahai tui chili ithumna phap matākharar vang eina kapāna, kapā thai da hāngkahai chi ithum ngui. Chipa chi, chithāda mahāngshik chi phālākra. Kha atam chitharanwui khararnaobing chi, okthui kasābing chi matheivārarthu kida kapāna da okthui kahaina, hāngkahaina. Kala kahāngla ina machukyanglaga athumna da kathāda kapāna da kahāngra chieina, ai, ava okathuili mashokpai kaji, masāpai kaji tui mang matui chieina ava kapā thai da kahāngna da hānga. Atam chitharanli athumli, naoda nathumva, nathumna vāki kaji apam chili pampamlaga vāra kho, vāshungra kho da kahāng chi. Atam chitharan Tangkhul ngaleili gari makhalei atam, phei eina Imphal katā atam chili, nathumva naodava pampamlaga nana vānga apam chili vāshungra, shitsang kapai tuila makhaning thai. Da chiwui vang eina, yai, kapā tuina da kahāngda leira da phaning. Nathumna, nathumwui pao, nathumwui tui hi masina phungra kho. Nathumwui tui nana matuida khalei nawui pao hi okathui achikun mati masina vāshung apam chili vāshungra kho da Awo Suisana hāngkahai chi kapā tui mathāmara atam chitharanwui vang. Kha aja ithumli ungshung ngasakda lei kho, ithum chiwui vang Awo Suisali masotmingi, ningshinai ithumwui vang Awo Suisa kathāda kaphā khamashung marān okthui khangasak hiwui vang ithum ningshingi, masotmingi. Ina machukyanglaga ya, Awo Suisa kathak nara pharāhaida da machuk kaji kho iwui ningli. Ya, atam hitharan, kala hitharan atam hili, thāda yarkhok eina leisāsi kaji, kayākha ithum Tangkhul hi leisangrumpai ningnang yang da machuklaga, kathakna ithumli okathuili, ithumwui vang kathakna Varivarana chihorāhaida da phaning kajina ina kaphaning, kha saikora chi Varivara khangarānna, Awo Suisali ningshira maramna, awui vang ithum saikorana ningshisa kajipa chi hāngkhangaina. Kala ina naomeithuida hāngkhangaipa va, ara Awo Suisana marānkahai tui chili shitsangda, kala chi ungshung khavai da sāda khalei Suisa Trust na mission sāda khalei hi, iva hipa hi ara hi ungshung ngasakhaiakha Awo Suisali khayākashina da khuira iva. Chiwui vang eina rākazip kahaiya khararnaosan kala longnaobing saikora, aja Suisa Trust na rinda khalei ot mangā chili ithum saikora seihā kasā eina katomlaga ot mangā chi ungshung ngasaksa, ithum chi ungshung kahai tharan chili Awo Suisali leishi, ali khayāshi kajipa chi, china phongshokra kajipa chi hāngkhangaina. Chieina ithum saikorana, aja hi rākazip kahai saikorana Suisa Trust na rinda khalei ot mangā chi ungshung khavai seihā kasā eina ngasoda ithum saikora katommichingsa kaji hānglaga khanao sāngazanghaowa, ningshi. Awo Suisali kapāna da hāngkasā kahāngbing chi kapā onthuikahai hi matakhak kahai. Kala kapāna da hāngda khalei mipā chili shurzatda khaleibing hi thangkhameibingna. Da ringphāya, hikathā message ithumna makathei, makashā hāngkhamiwui vangla, aruila ithumwui exhortation hi teomeida leifuya, chieina ithumwui leikashiya Zingtun Longphangwui chairman Ipchan Kapaili mika, chiwui thichangli Philazan Shang Vashum President DSLI li miluishitra, khanaowa sāda, kakathumali Ternal Rahing, President TNFO, khanaowa sāda Mathotmi Kasar, President TKLI. Nashi matina mathang mathang rākhuimiluishitlu. Tangkhul khangazā program li zangaida, ungkhuishokpai dala, aja moderator na shinglāk eina, hithāsai de chesa je, i mamatuimara kha, matuilu jiakha i matuira, iwui area sāhaoda. Rameithuida, Suisa Trust wui member katongali president thānda, Zingtun Longphangwui eina ringphā ningshimida lei, hili pamda khalei khararnao saikorali. Awo Suisawui khararchan mashāmana jiva jiakha kapāna jira. Ara hāngngai papa. Varivarana Tangkhulli leishilāka kaji hi, aja hi shānkhuiya. Kala makapena khava. Aja hi, yurwui kathānnaobingla, zangsālaga mayon chiya, ningyāng ungrākra. Kala athang President wui report khamili, awo Suisawui program kasāwui vang, pheisā maleila nathumna ngashailaga sāi kaji chi, Zingtun Longphang chairman sāda maningphālākmana. Khiwuivang khala jiakha awo Suisana, yurwui vang kachungkha sāmi kahai, yurva leiman zangda lei. Hi yurwui kathānbingna phap tāphungra. Kala, hāngngai point panava, awo Suisawui maram hāngluimara, awo Suisawui lairik kapikahai pāhaira, awo Suisawui lairik pāman, leishingai leishi, yaron ngarāwui khararchan kapā thāda, love story kapā thāda, leishilāk eina, thāda thangya kapā kupshapki style na pātāiva. Yang, laga ara ina hi machuklaga, awo Suisana awui khararchan kapikahai katong hi, Varivarana Tangkhulli leishinaida, kala Nagali leishinaida. Kala Bible hiva, Tangkhulnaobinga kathem thangmei chunglāklala, Bible hi hakmahānaida hiva matheivārarmara. Teokhamei Bible, thāda Tangkhulwui vang, kala Nagawui vang, akha semshokmi kahaiya, awo Suisawui thotchanna da hāngngaiya. Kala, ithum Naganaobing hi thotchan athishurda Israelwui kakhane miyurna, miyurna kaji thākhameina, awo Suisa hi, Tangkhulnaobing vangva Jishu thāda, Jishu kakhane. Kharā thāda ithum iva shānkhuingasakngaiya. Athang Mayar Ngarong President la, Ato Longphangwui Chairman la, Ato Longphangwui phungvu katonga zatda lei. Awo Suisawui chikhur vāyangkhuira, vāyangkhuira da. Hongman kaji hi, awo Suisawui chikhur hina theikhangasak. Awo Suisawui chikhur hi marisāsi jiakha Hongman hi Tangkhulna lam theisāmara. Khongjai raili shimthot tāmihaira jira, yurna lam theimana, iri kateina lam mashāmako. Awo Suisawui vision chi chang. Achāwui eina, awui angun hili leihao, chikhur hili leihaoda, hithākho. Awo Suisawui theikhavā chi. Chieina leikashiya, kathāna kashura saikora aruina hāngda khalei papa. Awo Suisawui khararchan chi pāsersa. Chi pālaga ithum vang Varivarana, ithum vang Bible haknaida, phap tāpai khavai, yurwui shongza theipai khavai, kaji ithumli akha khuirāmihaira kaji theikhuisa. Kala, iya Suisa Trust li thāda hāngngaiya, hi individual maningmana. Khipāna nathumli hi sālu da mikahaila maningmana kha awo Suisawui khararchan katonga chi phāmanālaga. Yanglu aya Somdalli athang kahāng thāda. Awo Suisawui maram manglakha va ayala, Ojā Raisingna hāngda khalei chila. Awui chotkhamachang katonga chila, avā khararwui chotkhamachang chila. Aja ithumna, yurwui vang hiyākha chotchanglaga, kala yurwui vang vision leilāk kahaiya, marān akha hithāda rāshok kahai chi theitheilaga ithumna deny sāda khaleiva, masāpaimara ko. Akhama, aja avā khararna, hiyākha chotmachangda awui mirin khararchan hāngser kahai chi theitheilaga ithum deny sākha, awui khararchan chili, awui kachotchang chili, ithum deny sākha, kathāna ithum khanuithot ithum hi morei phunglu ko. Awo Suisawui khararchan theisāmana, ngahān eina theira, kapishok sāhaira, Bible kapā thāda pākhuihaira, laga hili yurna deny sākha, yurwui kathānbing morei phunglu ko. Longwui kathānbing morei phunglu ko, kajipa hi challenge sāngaiya, hakkhamei, phākhamei. Aja atam hi, Hongman apam hili yurwui kathāna kachungkhala, situation na mayāda khalei atam hili, rāpamlaga, rāyanglaga, aphei rākarsanglaga, yo, hithāla machang chi shijiva, i Zingtunwui chairman akha sāda. Otshot kashok atam chili apam hili rārāda i machukvālaga, yurwui kathāna katongalila, kala longnao kathāna katonga rāda khalei hi, Atam samphang chi hi hidala chitheilaga hāngngai kha, ngarang kachā mimang sāda, iwui matuikhuira zatthuihao, awui matuikhuira zatthuihao. Longnao kathānbingwui ngarang char chi chang. Kaphāla sālapai, kashila sālapai. Kathāna kasā ichan machukkhuilu, chipa chipa chang. Kha apam hi, Tangkhulwui vangva unique sālāk kahai apam akha sāhaoda, hiwui khararchan thotchan theingasakngai. Kala iwui khararnaobingnala aja atam hi, situation khamathā atam sāhaoda, ala ila ungzang vāzangpaida khalei atam sāhaoda, rāzangsālaga, sāsāsi chi rumlaomei khare kala, mapungla phāmei khare kaji yanglaga, Hongmannao katonga rāzangda katongali, kala khamai sāranu, ningshilāk kahai. Sokhamiya zimiksho khami Varivara chili rimeikapta ningkashi masotmida lei. Aja zimiksho rāzang kahaiya khararnaobing saikora mahāngluike, khayāshi ngayilāk kahaiya Tangkhulwui khararnaobing kachungkha zangda lei, ringphai kathā kazip hili ilila hithāda atam samphangwui vang, ram hiwui awunga, pastor kala ram hiwui khararnaobing saikoralila, Tangkhul Shanao Long Imphalwui mathun eina ringkaphā salam miserda lei saikorali. Aja ithumna kachungkhala pheingarumhaira, iva personal sālāk kahai teomeikha hāngngaiya, khiwuivang khala jilaga, angathor awo Ngasāthingnala kachungkha hāngchitheiya. Awo Ngasāthingna awui personal, awo Suisawui personal secretary sāsai da hānga. Aja i khani kathum thang hi ina ishāva ngarāli khararchan sāya. Khiwuivang khala jilaga, awo Suisali ishāva kathum ringfuda leiya, ishāva, ava kharar, ava katuida, athumva avāsā, avāsāda ithumli khararchan hi hānga. Chieina ina avāsā, avāsāda kahāng chi khikhala da chi hili ngahān china. Chieina hi shangra kaji atamli. Chieina ishāva khararpa hi Somdalli fuya, Ojā Khanotwui areiva chi ishāva khararna. Ishāvana Premi Shiruili fuya, kala Paisho china Churachandpurli fuya. Ina khiwuivang hi hāngngai khala jilaga, lairikli makazanga kaikhala athumna hāngda leiwo. Athum matheikā kahai kha athum nganuisai da hānga. Chieina avāsāda athumna hāngda khalei chi, Ukhrulli avāsāna kashok atam tharanli, ishāwo hila nathum aja thāda atam hi khuilaga hāngngaiya, ngalangzar rakhuida, awo Suisa eina, ana MP kasā atamli 1976 to 1962 li ishāwo ngalangzar hinala, ishāvawui avāva hina TC, Territorial Council member sākasāna. Kala chiwui atam chili avāsā hina MP sākasāna. Da ani hi otsak ngarumlaga kharāwui khararchan hānga. Chiwui atam chili kathā khala jilaga awo hi kashok atamli Ukhrulli shimzun sang kasā, shok kasā hi ishāva Shuili sāya da hānga. Athum nganuilāk eina leisāhaoda, chungda matheimana, awona, avāsāna kathina 1971, ishāvāna kuhimeida thiya. Awona, avāsāna Dimapurli kathi atamli, ishāvāla phasā kateokha ngazanhai sāhaoda a mazangmana da hānga. Ishāva ngarāna zat da hānga. Khiwuivang aja ina personal sālāk eina hāngngai khala jilaga, ringda khalei athang awo Ngasākui, Ngasāthingna hāngkahai chi, awui lairikli kapikahai chilila, ishāwo, ishāvawui avāva ngalangzar hi one of his best friend da kapihai da hānga. Ani khaniwui lungli, chiwui atam chili chotlāk eina ringsai da hānga. Athum hi lairik katamla chotlāka da hānga, ishāwona awui matric hi Kohimali thākhui chi, kala Shillongli katamkhuilaga, mungrala ungao avāsāna Jorhat University wui topper unga da hānga matriculation atamli. Kala ana, chiwui atamliva athumna class 12 li aming ngateida khāngsai, i malaihaira, excuse sāmilu. Chi Kolkata University li sākhavai sāra jilaga, a hi nashi punnaowui chi avāsā hi. Nashi yang eina taoda a hi chunglāk eina mapākhuirarthuwa, mathākhuirarthuwa da hānga chipa chili. Da khararchan chi ili tharlāk eina samphang ngasaka. Kala avāsāna shimli kashok atam tharan chiliva, ava hara katai thatlala iwui shaikhavai part chi ngateida milu da pokhui chi ava. Laga awui ham ngateida hāngi chi. Laga machi kachungkha sanglaga hānglaga, awui hampai chiva khamorli kachara kaowi chi. Khikhala chungna sanga avāsāna machili leikashi chi, awui weakness la khangasā thai. A hithāda mapung phālāk machila, around 64 kathā eina kānkathui hi, awui machiwui kazāt kathā zangda leira da, thāda ishāva rongwui khararchanna chi. Aja hi hāngkhangai chi khiwuivang khala jilaga, ringphāya ishāwo rong, avāsā rong ot sāngarum kasāwui hili. Kala avāsāna visionary khalei chiwuivang eina ishāwo ronglila influence kasāng sāsālapai. Ishāwoli avā, acheizar hoi chi ana, thākha ishāwo hina khararmei kaji chatna. Athumwui khararchan chi teomeikha hānga, chiwui atam tharan chili, Awo sāna athumli khararchan kasā atam ali mi kachungchung rāngaraiya da hānga. Ukhrulli shimzun sang kasā atamli kajiwui mi mamei khala kachungkha rāwui chi awo sā hi rāakha, kala chili khararchan hānglaga, khi mamei ngazek khala ithum matheithura. Kha ithumna naoda phaningkhuilaga, thāda, a hi thakna pharākahai thāda, he was ahead of his time da, khiwuivang khala jilaga, awui azatram 1962 atam chili yurbingna election hili mazangluilu jihaokada, ishāwo la ngasāmawui da hānga. Kala athum ngasāmailaga mei kachikathāva zangluishita. Kha ishāwowui political, awui political life chila chili ngazanghaowa ava, awo Suisana vāpapamei kha, at the end, khanini hi depression or disappoint sāya da hānga. Khiwuivang khala jilaga, yaruiwui response mamathāthuwa da hānga. Athumwui machuk khavā chi tāna vāhaokada, ithumwui leikasā mibing hina mamachukkhuirarthuwa da hānga. Jihaokida awui ending time pa chiliva, awui vision kayākha theikhavā pa chi masākhuirarthuda, khipānakha response mamithukada, athum disappoint sāya da hānga. Aja ithumwui vanga athumna haimikahai chi, ithumna kapai unglaga, thākha chi khikhala jilaga, ithum hi athumli shurarrai da mahāngpaimana. Even after 71 li thikahaina, even after 50, half a century kaisālala, ithum mangaphanrarlanga. Chithāda ithumli leader leikahaiya chi ithumwui vanga kachangkhatta sokhami samphangkahaina. Ithum ali ana sārākahai, ana machukkahai chieina tangdalila, mayunzatrala leida leikhava, mangāli leida khalei chi, ithum khipāli depend sārakhala achiva ithum kaji chila phaninglaga khanang ngasaka. Ishāva kharangra, ishāva ngarāna hānga, awuili marginalize khangazannabing, tribal bing vang a phaninglāka da hānga. Chieina ava peace loving person na da hānga. Ava chingri kahai ningchānga, kala unity khokkha kasā kaji hi ningchānga, kala justice hi a chi kathum chili nganinga da hānga. Kala hithāda awui lairikli khayang atam tharan chili ana hāngkahai, aja ithumwui present leaders bingna ithumna awo Suisawui eina tamkhuiki kaji chiva khikhala jiakha, leader akha sāki kaji, kathāna akha sāki kaji pa chiva wisdom thangmet leiphungra da hānga. Angathor ishi ojābingna matuikahai chilila kachungkha hānga, mi ava Bible pālāka da hānga, seihā sālāka da hānga. Kala courage malung kaping hi leiphungra da hānga. Kala service, otram ngathakhangai, yaruili otram ngathakhangai hi zangphalungra da hānga. Chieina aja ithum hili rāzangda khalei hiva leader sāra one or the other. Ithum church wui leader la ngasāda lei, CSO wui leaders la ngasāda lei, apong ngatei ngateiwui leader ngasāda khalei hi, thot atam hitharan hili peace khipā madarkarda leima, khokkha kasā madarkarda leimara ithumwui vang, kala ithumwui vang justice darkar masāda leimara, sāserda lei, kha ithum kathāda shurvāsi. More than 50 years ahead sāsitheihaisālala, hithāra da hānghaisālala ithum mashurzatrarla leitre, khananglāka iva phaninglaga. Athang Hongmanwui maramlila hānga. Hongman hili thāda rāpamda khalei hili very sensitive area na da hānga. Foothills area kasāda, ithum foothills mangli, Imphalli leida khaleiyabingli ngakaola masākapai atam tharan chili, Ukhrulli ithumwui longnao kahaka leida khaleibing, ithumwui apex body va Ukhrulli leiserda lei. Chieina hithāpaida ithum machuk kathā chi darkar sai, khiwuivang khala jilaga ithumwui angun leida khaleina hili. Hiwui amachut akhanava ithumwui ngalei chi chili tākapaina, ngaleiwui akhava kaji hiva Varivarana mikumoli khamina. Mikumo mangna masemkhuipaimana. Chihaokada ithum church wui mibingla zanglaga mission kachiho chila ithumwui mission akhana, ministry akhana, kala langmeida ithumwui ngalei kakan chiwui vang chilila Hongman mangna, foothills wui area mangna maramra. Chieina chi hikathā organize kasā hi ningshiya, ringphāya, Suisa Trust hikathā hi mathāmeida hakmeidala khuikāchingsa, haokaphokana. Aja ina atamla kasāngda khuihaira khiwuivang khala jilaga personal la touch sāya da i phaningvālaga, o, ithum awo ayi ngarāna hithāda okthuisākha, aja ithumwui thot hiva huihaira chang, ithum hi thakmeida kazat darkar sāya kaji chi ithum seihā sāchingsa, thangkhameiya kathāna, kala malung kapinga kathāna, kala mili leishitheida otram ngathakangaiya kathāna khangasākhavai vang Varivarali ithum seihā kasā eina pokhuichingsa, ningshilāk haira. Chotngarok sārhaira. Atam mazangkhavai. Mi avāvali address masāluiki. Kha aja 54 death anniversary celebration of Awo Suisawui program hili rāzangkahaiya saikorali Tangkhul Naga Foothills Organization wui mathun eina salam midalei. Mataimeida aja Suisa Trust wui organizing committee bingna hithāda invite sālaga platform samphang khangasak chiwui vangla tarākha ningshidalei. Report la kala Awo Suisawui khararchanla ithum tarākhala shāngarumpamhaira. Hānglala makupmara. Kha Suisa Trust leida khaleiya committee bingna Awo Suisawui legacy hi mataimeida ithum Tangkhulnaobingli mataimeida hi phaptāngasaklaga ana ringsakngai chiwui athishurda ithum ringkhavai sāsa kaji hi rimeikapta hi hāngngai. Aja hi iwui khamachukliva mi hi shooting eina rālapai da khuisā kajina. Achonthang date 14th, Konsaramli date 5 li incident shokhaoda. Chili date 14 thang hi mi 2000 lāngda kazipa. Ajala ina phaningsā pava, khiwuivang eina Suisa Trust na Hongman apam hili kapangkhuilaga mionao khala kaji tharanli hi maram tarākha leidalei. Chaokada mi hi tarākha expect sākasāna. Ithumwui expectation chiwui athishurda marāsai jilala rāzangkahaiya ithumbing hina. Kala hili leida khaleiyabingli ina Foothills wui maramli, i Awo Suisawui maramli mahāngvāluiki kha. Aja Tangkhulna ang sāda Foothills li leida khaleiya hi ithum range phangāli ngatei ngateida leida khaleina. Yang, arui Hongman, Mapao khani hina Khaorui range akhana. Hiwui athang rāzangkahaiya ithum katonganala kachikathā apam khala kajipa hila theikhuiya. Azingshong tākha Nongmaijing range da Tangkhul khungshina. Khangatei Naganao tribe zangkha 23 leidalei. Meiteina kuinam kahaiya apamna. Athumwui exit point maleimana. Chiwui eina kateokha khikha shangkha Shangphun, arui Irongwui range da leidalei. Shangmei akhala ishong khikha Tomjing, Laikuijingwui mashangbing. Ithum Yaingangpokpiwui area da range phangā khaleina. Arui ithumwui mangāli ishiwui former president Amei Hoping leidalei. Ana president sāda leilaga atam chitharanli ithumwui principal chief conservator of forest da Angaminao akhana sāsai. Ithum Foothills li leida khalei hi reserve forest na cover sāser kajina. Aja ithumna hili ngashanvākha kaphung theida khalei katonga hi Gwaltabi Khamenlok Reserve Forest li leida khaleina. Hi makai kaphungbingwui products ngalei government wui khamayā mazangla ithum khikha masāpaimana. Chi horchak eina Mahadevwui eina haophoklaga rā khikha Laikuijing tālaga Tamakhong, Nongdam, tāshungda Yaingangpokpi Reserve Forest, tāmeikha Nongmaijing Reserve Forest, Ningel Reserve Forest da, katonga Reserve Forest na ithum in the name of reservation, yang, hi saktak eina leida khaleina. Amei Hopingwui atamli lamung shungthura. Aruila ithum khikhana teomeikha ithumwui mashun hi, ithumwui lam hi ngākhui khavai jiakha 2006 wui Reserve Forest Act wui azing hili mashungshok khavai kajipa hi ithum consultation sālaga zatdalei. Hi ishi ina hāngda khalei maram pava ishi longnao Ukhrulwui CSO leaders katonga leidalei. Chiwui eina hipa hila sakta study sālaga hipa hi phākhamei khuirākhavai kaji hi ishi Foothills bingwui ningchāng akhana. Delimitation, 2021 li delimitation sālu jihailaga Manipur, Assam, Nagaland masāla rāhaira. Achon thuikahai atamlila, Supreme Court na within the 3 months wui alungli delimitation sālu kaji kho. Assam eina Nagaland va khikha sāhaira kho, haophok haira kho. Ishi Manipur va pida leifa kho. Yao. Aja ina hāngngai point manava, ithumwui SEZO leaders bing, aja ithum majority community bingna athumwui seat manghaora jihaoda hi apong tarākha eina excuse phālaga masākhavai kajipa hi sāda khaleina. Aja ithum Foothills li leida khalei kachungkha khiwuivang eina chothaokhala kaji tharanli ithum MLA maleirarma kho. Yao. Ithum avāva mangvāmana. Aja Tangkhulli MLA kathumna. Ithum Foothills wui khikha mibingla kavā chitharanli ithumva vote masangthumo. MLA kathum leida khalei hi, ithum Foothills li leida khalei Tangkhulnaobing vang mazangmana. Chivang eina ithumna sāpaiakha da 2021 li khikha sāla kaji tharanli ithumwui proposal misanghaida lei. No? Hi sā hitharanli, azingli athang Nongmaijingwui range li 23 villages, nearly 3000 vote leida khaleina. Hibing hi ngayarkha exam misherlaga Imphal Valley wui constituency kathumli ngayarsangmihaida leida. Yao. District pava makhareli Senapati na, ara Senapati wui eina Kangpokpi bifurcate sālaga district pava Kangpokpili leida lei. Whereas ithumwui voting rights pava Lampak shong constituency kathumli ngayarmihao. Hiwui kasak, hiwui ship kasā, hi leihaokida backdoor eina ithum hi High Ukhrulli, Kamjongli zangkahai phāmeira kajipa hi. Ina hāngngai point manava, ithum hipa hi, ithumna majority tākapai, ithumna khuikapai apong leida lei. Ukhrulwuili kharā chitharanliva, akha ngarumsangki kaji chi Tangkhul ngasāmara. Yao. Saikulwuili kaji tharanli ishi Tangkhulna, Naganaobingna majority tākahai tharanli Kukiwui MLA minus zatki kajina wa. Ta ithum ishong pava plus, MLA mati plus hiwui eina akha jiakha phangā rāngarumsanghaira. No? Ta hipa hila, ina UNC wui kathānabingli khararchan sā chitharanli, tarākha serious sāda makhuila thei. Chi akhana, i thāda semhaora. Lastly, ithumwui security chitharanli, ithumwui security chitharanli ma, Foothills li leida khalei hi vulnerable ngasāhaokida, teolala chunglala, at least kachikathā untoward incident kharā chitharanli, at least 3 to 5 hours nganurshap khavai. Chithāda leilaga central wui forces lapai, state wui forces lapai. Hi rānhaora jihaoda ithum khutlai ngarānserse da ithum Foothills wui mibing hithāda yāng eina khir zatda khaleina. Whereas ithum headquarter li leida khaleiya, yang, bing ningtakphok eina khalei thāda thei, hi serious sāda matheimana. Chiwui eina hipa hila, ina thangkha, ishi East wui mina. Haina nathumwui hiva, Khongjai lapai, Meitei lapai, rāsi chimang sārhaora da. Thangkha hāngshok rāsai chieina, hai mamangmara. Honda nathum pamanghaora. Ithum Foothills wui mibing hiva automatic ranu, license ranu, lengrok sāra de, pung phangā nganurshapwui strength leira de. Naramli nongmei kahā leida. Chālaga 1857, Chingjaroili, Awang Somli, Chingsui mapumli, Napkona rai rākatā chithāda. Chiwui strength leila, maleimada. ngasharki kajipava nathum kho, da ina kahāngna. Da, hipa hila, hithāda, ithum aja rākazipda khaleiya mibingna ramramli hiwui awareness pa hila leingasakngai. Achakum ishi volunteers khikha training hi Mahadevli teomeikha sāi, 18 to 45 years. Hi khiwui eina sākhala kaji tharanli, ithumwui ngavaina jihaokida, hi ithumna movement leingasakphalungra. Kala atam atamli, Hongmanli, Mapaoli, or kali, threat khalei chitharanli ithumwui volunteers bing hi rāda khikha chalaira da ithum sāra kajina. Aruila ithum sāvākhavai program leidalei, naomeikapta ithumwui security wui vang jihairakha, ithum population, plantation kajipa hiva darkar leihaira. Aja Hongman lapai, Mapao lapai, Mahadev wui eina haophoklaga, island block tāshungda, ithum population plantation kasā darkar sāhaira. Kha ishi Tangkhulnaobing hi khayang hitharanli adventure masāmana, ichāramli leishilāka. Yang, ngachee tut eilala chili heikatotlaga pamserngai. Yang, ta, hikathāwui policy leidalei kajipa hi, ina teomeikha rāzangkahai nathum saikorali report mikhangaina, naomeikapta Suisa Trust wui member saikorali nathumwui ot kasā kajivali mahaikhameiya, kala apong tarākhali khikha mataimeida khikha step khuikashapa ngasāranu kaji hili hāngla tangau ningshi. Athang hāngkahai thāla, ajawui speaker hi maku lāngda khaleina. Chiwui ngachaili exhortation hi tharāda khani, chili ina khanaowa, national sālui jang, mumtuithei tungli, nathumwui expectation ngatei hāngngai sāra. Ishi Tikalai team hi hili kāra dala maleisāmana, kha ithum achakum eina as Ojā Suisawui, awui park, kala awui khilei chi, chikhur chi kāyangkhuisāna kaji ishi achangwui plan maleisāya. Kha chiwui, Varivarāwui khangarān hi ngatei hāngngai mikumowui eina kaji ithum shānkhui, khiwuivang khala jila achonthang hi, TNL li rongkhami, FMR eina border fencing wui rally chili kakazang chili, ishi aja R Suisa Trust wui chairman, Ojā Thotrehanli chili samphang ngalānglaga ana, cho, nashi Tikalaila kazanglu chi longnao katonga zangrumsei da kahānglaga invite sākhami chiwui vang, latluishitda, Tikalai kala President ina R Suisa Trust, ramwui awunga, church kathānabing, kala khawui khararnao nathum saikorali, ringkaphā ningkashi khayā midalei kaji hi rimeikapta hāngngai. Atam makhalei athishurda, kala i khamti lom tithei phalungnei, chieina i atam chungda makhuimara, kahāngla chungdala mahāngmara. Kha ithumna thāda shārāshunghaira, Ojā Suisawui maramli nganārāshunghaira. Kha ithum khanuithot ithumna theiki kaji, kala rāzangkahai hili ithumli ina thāda exhort akha sāda hāngsangkahai akha lei, khikhala jila, Ojā Suisa hi Indian politics electoral li involve sālaga, Indianize masāthuihaimana, ithumna katheili jang. Kha MP sāsā, Indian wui MP sāsāi jilala, Nagawui movement, Nagawui mashun chili a nganingtida. Kala church wui vak chila, spiritual vak chilala a thuklāka. Awui vision chi ithumna, as Ojā Suisa hi visionary akhana chi, visionary akhana chi, aja shong zekrāshungda lei. Sā otsak einala sāshokkhavai sāda lei, kala sāla sāshokhaida lei. Da ithumna aja hili rāzangda khalei, ina hānghaiva hili church wui kathānabing, CSO wui kathānabing, politicians bingla zangserda lei. Ina hāngngai kaja, ithumna aruihon atam hiyākha challenging sāda khalei atam hili, khanuithotbing ranu, khararnaothotbing ranu, compromise sāthuikahai tarākha leilei ko. Ithumwui rights li mum ithum yorzākahai tarākha leilei ko. Mashun chili ithum mangakrarla yonkahai tarākha leilei ko. Kha aja zimiksho thāda 54th death anniversary khamayon hi eina, ithum hili rāda khalei ithumbing hina, kala online view einala hānga, ithum khanuithotbing, kala khararnao ithumbingnala, Ojā Suisana tamchitheikahai hi, ithumna hithāda anniversary khamayon mang hina maningla, nganākhui mang hina maningla, kha ithumna kachichāwui ot ngarut politician a chi ranu, church kathāna chi ranu, katamnao ranu, CSOs kathānabing ranu, ithumwui movement, ithumwui mashun chiliva ithum compromise masālākla, nganingtitda, na iwui kashap chi ithum Nganingtitlaga ot sāvāsei, muivāsei. Mang chi mang mang sāngasakhaisei, kha mang chi ot sākahai sāshoksei kaji hānglaga i lingchangsang kaningshilāk haira. Kachangkhat ithum katonga hi khāngthei kachangkhat eina khānglāk haira. Nathum saikorali iwui shong einala big congratulation hāngngaiya. Kachungkha share sāngarok kahai, kasat sāngarok kahai chi shākhui mamān, nganākhui mamānlaga, Suisa Trust na sāki kaji apong kachungkhala leilāk hairalamo kajila machukkhui ngasaka. Kala hāngmamān nganāmamānda leilakha, Ojā Suisawui maramli ithum khararnaobing mangna kathei maningla, shokrarāda khalei khanuithotbing naoshinaobinglila, awui vision, mission hi cultivate sālaga, chieina rarkākhangasakla darkar sālāk haira kaji hila machukkhui ngasaka. Chieina Suisa Trust wui committee bing saikoranala chairman na thānda hotnalāk haora kaji hila shitkasang leidalei. Ara ithum kupsang mamān haira. Vote of thanks hi ithumwui secretary, R Suisa Trust wui secretary sāmida khalei amei Theimi Kapai, alila sāngmeikapta min akha tangkhai midalei. Arui hi pung kathum makhai tālāk haira. Attentive sālāk eina, nathum katongana fasting kapam thāda ningsanglāk eina nganāmida, seihā kasā eina ngasoda ngarumda khalei saikora chiwui vang ningshilāka. Program li ningkashi tui khamatui hi mi kachungkhana mamatuingaida leimara. Kala ningkashi tui hi nganāngaila tarākhava mazangsālapai kha, aja pava important sālāk kahai function sāhaokida, ningkashi tui hi ili matuilu da kahāng chi ina ya, i mamatuitheimarasa da phaninga kha, secretary akha sāda, iwui otna jihaoda ina mamatuitheila kashuk khamang, minute akha khalāngda chi, chikathā nikhala matheimana ya. Shuilāk eina ina thāda pankhangai khani akha chi hāngsangka, thāda chithatkahai leisālala nathumna kapheomilu. Naga yurwui vang tālāk eina theivā kasā visionary lāk kahaiya Ojā Suisa Rungsung. Varivarana awui khangarān leida okathuili zingkum 64, 64 years hi, 1907 March 3 li okathuili chihorālaga 17/4/1971 okathui zingkum 64 years hi rāokthui khangasaka. Ithumwui vang aman kasak kachungkha athang ithum katongana kahai hikathā mi chihorākhamiya Varivara chili rimeithuida ningkashi mingaiya. Awui khararchan, awui sākahai katong ithum shāhaira. Ina iwui kaphaning akhamang hāngsang haoga. Ojā Suisa hi Indian wui kathānabing, jiakha atam chiwui Prime Minister, Home Minister sākasābingwui ning tukkhui kashapa kathāna akhana. Jawaharlal Nehru anaongalāva Indira Gandhi wui kaphaning einala ana, kaphaning eina tangda ana theishapa. India wui kathāna thangkhameibingwui kaphaning theivā kashapa, tukkhui kashapa mi akha sāhaoda, chiyākha marar kasā wuklung chi Indira Gandhi li khararchan sālaga, cho thākha Suisa nawui ningchāng khikhala da proposal milu, ceasefire sāhaosa da khuirāmi kashapa chi Awo Suisana. Aja ithum Naganaowui kaphaning Indian theihaoda, Indian wui akhavābingna Naganaowui kaphaning chi tukchipkhuilaga aja ithum hiyākha rekharekda ceasefire atam karan kharā haira. Framework agreement sālala aja ithumli thāda ngkai ngkakda sāngasakda khalei katonga hi Ithum Naganaowui kaphaning hi Indian na theimeihaoda ithumli chikathā kachipat sākhangasakna chang. Achāva Awo Suisali sāsi kajiva hi mathāmara chang da iwui ningli phaningkhuiya. Hikathā aman saklāk kahaiya mi Varivarana chihorāda, maon sāthuihaira, awui kathi zimiksho chi pāyanglaga aja 54th kakashung awui kathi zimiksho hila kathā sānikhala da machukrālaga, aya hili kharā atam tharanli, kazing leishiri eina masila mapanlākla soso rolaga ithum rāshunga, chili rāngasāmei. Varivara sokhami kahak akhana da iya phaningkhui. Kala angthor kathak kathui eina, leishiri, chingri eina, ringphālāk eina ithumli khamathā atam, chingri kahai atam, program hi kashak kapan maleilākla chingri eina mayonkhui khangasak chiwui vang rimeithuida ithumna Varivarali ningkashi masot mise kala ali khayākakā saikora chi Varivara sāranu kaji hi hāngngaiya. Awo Suisawui athang hānghaola awona chikhurli kangkhamatui chi, awui kathi angun hi, awui phasā hi chizan khavai ali chitheihaoda hiwui vang Hongman awunga, Awo Suina thānlaga khali ungkhangazek tharanli, mathāntup eina, atam chitharanwui hangvanaobing ranu, khararnao san shiva shiva, saikorana mathāntup eina mayāmida, hili awui phasā hi chizan khavai chikā khami chimang maningla, aja awui kathi zimiksho mayon khavai, hithāda kapo tharanli mathāntup tup eina mayāmida, ithumli program saikora ringphālāk eina singkā khangasakwui vang, Hongman awunga kala ishi trust member sāda khaleiya ameikhui kala hiwui yaokahoma, pastor, deacon bing kala sheba sāmida khaleiya avabing, ngasotnaobing, yaron ngalābing saikorali kachangkhat ningshi kaji hāngngaiya. Agaba eina Ojā Suisawui statue shunhaida khalei chila mathālāk eina sāmathāmihaira, chikhurla mathālāk eina sāmathāmihaira, saikora hiwui vang nathumli, naramli Varivarana somida, Varivarana ngākmida, Awo Suisana Naga katongawui leikham sāda, thari sāda awui chikhur pam hili Varivarana nganingmichinranu, Varivarana ngākmiranu, kuimareida yangkashi yuikashi kachungkha lei ithum khararchan sāya. Atam atamli situation kashok atam tharanli hi ngachee ngachamlāk kahaiya apam sāya, kha thālala aja rāshungda Varivarana nganingmida lei, aruila Varivarana nganingvāmiranu, mayonvāmiranu kaji hi Hongman khali kala Hongman church li ishi trust member katong mathun eina kala rāzangda khalei katong mathun einala nathumli ningshilāk haira kaji hi hāngngaiya. Aja program hiwui vang ishi trust nala ngaranchang ngarandalaga hishong hishong pao chi rāzangser khavaida ngasanroklaga program semkahai hili nathum katonganala longnaowui kathāna TNL President Ojā Sworna thānlaga, Longphangwui, Adung Longphangwui Chairman thānlaga, committee kachungkha rālaga, hithāda ithumli rākazat khami, Tangkhul Shanao Longwui avabing katong mathun sāda, President Ma'am Thingreiphina hithāda rākhami, rākhangkhami vang ningshiya kala, Tangkhul Shanao Longwui President kathar akha sāda, ali kapangkāda ot sāvā khavai leikahai chiwui vang ishi trust wui einala Ma'am li congratulation la phongshoka kala mathāmeida ithum ot sāvā khavai kha katom milu kajila hāngngaiya. TKS wui President thānda executive bing, Tangkhul Mayangla Longwui President thānlaga executive bing, Zingtun Longphangwui, kala ajakumma Imphal wui eina nganaihaoda Tangkhul Shanao Long Imphal wui President kala awui colleagues binglila, kala Tangkhul Long, Tangkhul Katamnao Long Imphal wui President kala colleagues binglila tarākha ningshiya. Athang kahāng thāda, athumna chi kayang sāda ngasanhai kasā athishurda, athum chi kangaina kahaira, banner chi singlaga, fat, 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 kakahaina yaruili manganingla thāda chang. ringphālāk eina ithumli thāda kaktom khami chiwui vang ningshinai. Matailāk eina aja hi Hongman hi foothills area wuili pamhaoda, hiwui area katongli occupy sāsāda, Ojā General li thākhangasan tharanli ana mathānlāk eina, ishiva hithāda range hithāda phangā lei kho, hibing, hibing, hibing hithāda ana hāngmida ithum chiwui athishurda collect sāmamānlaga ithum pao chi kashap eina tangda pao chi mivāya. Katong marāralala foothills wui president akha sāda ana longnao mathun sāda rākhami kala longnaowui awungabing, yaokahomabing kachungkhala rāzangda khalei katong chiwui vang ningshilāka kaji hi hāngngaiya. Program li mazanglala ithumwui leikashi khayāshi khangaiya former Long President kala Tangkhul yur vang sheba sākada nganingkāmi kahaiya Ojā Timothy nanilila tarākha ningshiya, khangatei dignitaries ngasotnao kachungkha rāda lei, chiwui vang nathum katongli ningshiya. Ajawui matailāk kahaiya speaker sāmida khaleiya Reverend Abing Khamrang, Somdal Baptist Church, ishi Suisa Trust wui chairman la, arui member la sāya, pastor akha sālala, awui sākashap, awui atam kachida ithumli katom miya, kala matailāk eina ishi Trust wui ngachaili, Suisawui maramli mathālāk eina kathei, kala message mikashapa akha sāhaoda ali, hok kaho tharanli anala mathāntup eina aja ithumli peida hāngkhami chiwui vang ithum katonganala ringphāya, chithāda shākahai theikahai saikora chi ithum mamlaihaila, chiwui athishurda ithum ningsanglāk eina ot sāvākhavaila sāsa. Ojāli kachungkha ningshihaira. Ithumwui Long President Ojā Sword Vashumnala awui kaphaning saikora chi ana thānakha rākhami chiwui vang ningshiya. Twin statue shunhaida khalei Ojā Akaba eina Awo Suisawui trust khani hi ngarumda ot sārārumda lei, ajakumla chiwui Akabawui kathi zimiksholi, awui kapharā zimiksholi ithum vālaga ithum chili vāzanga. Ajala Ojā Akabawui naongalāvali kakhui Maishanam Shivadutana, ashi trust wui president akha sāda ithumli mathālāk eina rākasat khami, rākhami chiwui vang, Ojā Maishanamlila tarākha ningshiya. Kala ishiwui mission sāda nganaoda khaleiya Ojā Basanta Luwang, Pastor, aduga Reverend N Prochen, nabanina harau nungaina ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ meeting ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯕꯥꯅꯤꯒꯤ report ꯇꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯕꯥꯅꯤꯒꯤ mission ꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯤꯕꯤꯁꯅꯨ꯫ Program li matailāk eina sharuk khuimi kahai arui maleimana, Awo Thingna. Ajakum hithāda kazat hi a chotmikhar haira. March 4 li Chaloli ithum chili tāmayonna. Awui message khami chi ava kasāngkhala khamatui matui papama. Zingkum kachida ana keynote address mirāya, kha ajakum ana chili tākhamatui tharanli, ning thāda, ningli phaningvālaga ning khayung the khalei thāda, chara tāda, chara mitlaga matui kapharā zimiksho hotang hon khamayon atamlila Chalolila matui mamānlaga, chara tāda chara mide. Ajala, ana Chukkhurli matuida khalei khararchan chi nganālaga, awui ningli ning khamayung samphangda, chara tālaga, ana matuilaga zathaira. Ana lengkahai laabing chi ishi Khamsui team nathumna mathālāk eina sākhami chiwui vang ningshinai. Aman saklāk kahai laana, kala laa china ithumli kachungkha matuimi. Nathumwui laa khon mathāmeiranu, Varena somida, aruila Varena mayāmiakha, awui laa kachungkha chi ithumna sākhavaila nathumli chihānra, nathumna chiwui vang response sāmilu, nathumli ningshilāk haira kaji hi phongshokngaiya. Aruihon hi Passion Week sāhaoda, ngalāngzar atamna thālala, ithumna hokahai khawui pastor bing, mathāntup eina rākhami chiwui vang ningshilāka. Nathumwui ministry mangā vāmiranu, Ojā Suisana hithālo da sākahai awui mission chilila seihā kasāli katommilu, ithum chungmeida sāvākhavai sāsa kajila hāngngaiya. Awungabing, hangvanaobingla kachungkha rādalei, chiwui vang nathum ningshiya. Nathum katongali atam mamirarthura, kha thālala nathumna mathālāk eina attentive sālāk eina rākhami chiwui vang nathum katongalila ningshilāk haira kaji hāngngaiya. Tangkhul Yaingangpokpi Area Baptist Women Organization, TYABO da mission wui vang lungsanlāk eina sheba sāda khaleiya. Nathum katonganala lumlāk eina aja hithāda ithumna kaholi rākhami chiwui vang ningshilāk haira nathumlila kajila phongshok kangaina. Aruila ithumna area chili arui mission wui ot mangā sākhavai mission field kahakva leihaira da ithum theikhuilaga hi sākhavai yang eina sādalei, ithum ngasan ngaroklaga rākhara atam hili, April hili thangkha ishi fasting khuikhavaila sādalei, chili athumli hokhuilaga program teomeikhala singkakhavai da ithum machukdalei. Ishi trust va khikha maleilākmana thālala, seihā sāmamānlaga ngachonkhavai church li kala individual li zanglaga ithum mobilize sādalei, seihā sāmilu, ithum shap eina zangzang chi mathāmeida sākhavai sāsa kajila phongshokngaiya. Ithumwui yur khararnaobing changkhatva ajala rāra da phaningsāna. CO kala chili pamda khaleiya PM office wui eina lakha situation mamathāmada, thāda as ithum kharai maphāmara jihaoda athum hi chithāda seihā sāmihaoga, ithum rāzangthuga da athum, ithum sāda khaleili ajala athumla khangachonmida leiya, saikora chiwui vang ningshiya. Individual khangateinala ithumli katom khangai seihā sākhami kachungkha leidalei, saikora chiwui vang ringphāya, ningshiya, aming mahāngakha katommida khalei, seihā sāmida khalei nathum saikorali ningshishihaiya. Aja ithum hithāda langpongda pamda khalei hi kapai maningmana, chotlāk haira, kha thālala khangmida nganākakhui, shākakhui katonga hi mamalaihaila, kha chiwui athishurda ithumna seihā sāmingaroklaga, Ojā Suisawui awui political vision kala awui mission ot mangā chiwui vang ithum seihā sāmilu, ishi trust lila nathum katom khami chi leimichinglu kaji hānglaga nathum katongana ringphālāk eina thāda langpongda khangkhami, participate sākhami saikora chiwui vang ningshilāk haira. Ithum atam kachāli samphangluikhavai sāsa, Varena saikorali somiranu. Chotlāk eina ningkashi mihaira. Ithumla ringphālāk eina mayākhuihaira. Okay, machithat kapai. Ishi Khamsui team nala ready sāmisālu, ishiwui kakup laa hi nashiwui laa eina kupsangmi khavai da ishi ngasanhaira. Aja Suisa, R Suisawui death anniversary khamayon hili, shimkhurwui amayuk sāda, nao ngarāla or ara azā ngarāla, rākazang maleidalei to, ithum memento eina acknowledge sāngai chine wo. Okay. Cho, ningshinare apam hili rālaga ithum. Okay. Ishi president na memento eina samphangkhuimiranu, ningshinaire. Okay, okay, okay. Cho, ringphānaire, ithum pastor bing, awungabing, hili rāzang kahai nathum saikora, atam makhaleiwui vang eina lākho nathumlila handover sāmingai jina stage hili kha, nathum ayarli kashok tharan memento hi ngarānkhuimilāklu kaji hi hāngngaiye. Arui hili, thāda ithumwui maphaninghava jirali, ithumna shimli gatda teokha shichin kahaina va, hi khanguida lei ho. Chi, ishi shimli gatva, awo Baksha leida lei, awui nao Jerry leida lei, arui Arihara leida lei, chikathāwui leiserda lei ho jiva, shimli gat kha Somdalli, a hi, khikhali, Sinakeithei li, pamthuihao naongarābingva. Kha iramliva, Somdalliva maleithu, jihaoda Somdalwui chi kho, clarify sāda khalei pava, yaruina chi phap tākhangui, masāmilu chiva hāngngai, ningshihaira. Cho, ithum kakup atam rālāk haira, ithum kupsang khavai laa hi Khamsui team li mika. Kala chiwui kupkasangwui seihā hi Reverend Stanhope Makung, Pastor Hongman Baptist Church li latluida chihānluishitngaiya. Okay. Kaikhana ashiwui laa hi nganāngaiya jihaokida khikha kasāna. Ashi hi khikha, ayarli shokkahai thai. Ithum kakupwui laa hi 157 hi verse 1 and chorus chimang sālaga. Oh. Okay. Maramla, maramla. Okay, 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 okay. Okay. Awungawui raimi, ashee eina lokhui, Khrista Jishuwui vang eina rai ngararki chida. Rai sāri shaksāda, masot lala sāda, chekchinlāk eina ngararsa, awungawui raimi. Seihā sāsa. Zingramli khaleiya tharkhamatheng kasā Akhava, yak ringphā zimiksho ithum saikorali Proho nana samphangsa vang masotmida lei. Ithumwui makathei, ithumna Proho phap makatā kachungkha aja ithumli phaptākhangasak, shengmida theikhangasak chiwui vang ningshida masotmida lei. Otsak saikora hi ithumli aja Suisa Trust na thānda, kala athumwui azingli ithum katom theilāk eina katomlaga, ot mangā saikora ungshungda nawui ming tekmatei khavai lungsāngasakmilu. Zimiksho hiwui lungli CSO kayākha, ithumwui khayāshi khavai ojā kayākhana, Proho ithumli vao malan kahaiya tipam saikora hi ithumwui lan sāda ithum shichinglaga, khokhayang kasā, ningkhayang kasāwui lungli, nawui mingli pāng ngasinlaga, Proho nawui ming tekmatei khavai lungsāngasakmilu. Ningkhayang kasā, akha eina akha ithum makathei chili katom ngarokta, ithum otsak khangarumwui ringphā sokhami chi leingasakmilu. Ningshiya Proho nana ngachonkhami manga eina, program ngathorwui eina arui kupkasang eina tangda ithumli chingri haingasakmihaira. Proho ara program kupkasang eina ngasoda, ithum kachichāwui shim kala ram apamli hanungluishitra. Kathara Manglāna ngachonmida, Proho khipākhala shongzali hapkhano kahai, kala shikahai, kala kashoi kapan leikahai mangasāngasakmila, chingri eina thānungmilu da Proho nali seihā sāda lei. Ithumbing hithāda nawui mingli kazip khangarum, masotmi khangarum atam masamphangrang kahai eina tangda, ithum saikorali kathara Manglāna ngachonkhami, thānkhami lungli chingri haingasakmida, Prohona mayāmiakha zingkumli ithum ringphālāk eina apam kala hithā zimiksholi samphangda nawui ming tekmatei khavai lungsāngasakmilu. Program saikora kupkasang vang, Proho nanaomayara Khristawui lukhamashan manga eina, kala Avāva Varivarāwui lukhamashan, kathara Manglāna ngachonkhamili kupkasangwui vang, masotkhami kala ningkashimida seihā kasā Khrista china mashimānda khaying sāchingranu. Amen. Amen.